Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoka jadi. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaum muslimin sedang pendengar dakwah yang ulun pemulia, Allah subhanahu wa ta'ala mantang geberi kepada getanyo dua boh nikmat, yang dua boh nikmatnyo hanjet tapekan harus tapunyo, yang teh nikmatnya nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah mantang geberi kepada getanyo kesehatan, pajan baru muyum kesehatan. Dikala anak mata getanyo kaseput, inan baru muyum kesehatan yang Allah beri. Pajan baru muyum kaki getanyo kapatah, wate saat kapatah kaki inan baru muyum nikmat Allah. Pajan baru muyum telinga yang Allah beri. Dikala getanyo kaklok, wate saah di azan imlasah, hayya 'alas salah, takun bak promo Allah ikhole promo putra la suazan berakon wate suazan lalampu tho ini inan baru muyum nikmat Allah. Juga Allah subhanahu wa ta'ala mentang beri kepada getanyo kesempatan. Alhamdulillah, dengan kesempatan yang Allah beri bak malamnyo, Ummi Long dapat duduk di sini. Kadangkala berakon di saah golom tajak keno na bengeh-bengeh di getanyo ngan tetangga gara-gara itik getanyo itu bak lun. Tapi dengan tajak kena kata kem-kem nyempat nino yuknya. Alhamdulillah pada abu-abu lut. Kadangkala wate tacok gelawa, ruh tak gelawa apa mamplam, ruh kenang bak ulai tengah getuk urang. Maka bak wate nyantruk bak uronyo getanyo kadapat talakai maah. Alhamdulillah dengan kesempatan yang Allah beri. Maka jaga mak yang metuah kesehatan getanyo. Jaga kesempatan getanyo. Maka tamlakai bak Allah sehatnya buruh dalam ibadah. Juga Allah mantang geberi kepada getanyo lahilah Nabi yang getanyo idam-idamkan. Walau getanyo mak hantam pernah taduk dengan Rasulullah, walau getanyo abi hantam pernah bercanda tawa dengan Rasulullah, tapi pak babah getanyo sabi-sabi walau di menasah, walau di masjid, walau bak balai bud, walau bak perkantoran, sabi-sabi bak babah getanyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka dengan berkat lahir Nabi kena diaduh rung dunia Allah, maka diikutlah dua poh nikmat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga sabi-sabi getanyo melake ba Allah, tanyo mengade ba Allah, berkeputruk kepada Nabi getanyo yang raya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga, sahabat, ulama mutaqaddimin,
dan ulama-ulama yang muktabar dan ulama-ulama yang mentengna di atas hurung dunia Allah. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang terhormat kepada gure getanyo bersama abadi tamlake ba Allah bersehat, berberkat umur, berberkat rezeki dan beserta keluarga. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang terhormat kepada seluruh dewan guru yang masih bernaung di dayah yang kamu cintanya. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang terhormat kepada gure-gure yang inang yang semubut bak dayahnya. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang terhormat kepada bapak gesi yang melengkuti ji di dalam kampung. Hai mak, nyo ke pak gesi dro mak beli bengeh-bengeh ke pak gesi. Bek dikala kita nyo wate truk peng BLT tagaya megak-gak dengan pak gesi. Nyan wate truk peng BLT kirim di Jokowi nyan ka pak gesi. Nyan ka urinang. Nah pak gesi lagi nya urinang ino. Malung mohon pak dro mak. Dro dengan pak gesi dengan operator kampung begat. Karena berkat urungnyan ke tanyo makmu uronyo. Bila hana pak gesi dalam kampung maka kampungnya bersih lagi utunya kena racun. Kata ta'zim wal ikraman kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Ya alhamdulillah tamlake ba Allah acara gitanyo pak malamnya bergerida oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mak bak malamnya segala panjang tak pegahaba mak malamnya pupuh tawa dakwah. Ni jawab habis tinggi-tinggi go. Iro ni du ina ni long dong ino ni jawab kok mangat tak jawab sagai. Pupuh tawa dakwah. Posa ni du. Ilung han long pawo je watu. Duduk ro ju. Mak yang mertuah malamnya lagi tanya tak peringati Isra dan Mi. Kedua. Yang nak kena berarti malamnya berarti hana lompah ke dengan dakwah. Maulud golom Isra Mi'raj dengan baju kuih panen aku pegah. Pu yang tak pegah malamnya memperingati Isra Mi'raj. Kata tu malamnya katanya tak peringati Maulid Maulid Nabi. Nak kata so Nabi. Tonan Nabi Muhammad. Nyane bak babah katanya orangnya saya cinta kepada Nabi. Nan Nabi hana taruso. Kini kalian maklum tanyang bak ne drone. Artis yang paling hayu orangnya Sonan. Sonan. Yainang Sonan artis yang paling hayu orangnya. Dewi Persi ibegah. Ingobor Dewi Persi patah panggung. Pakan tinggal bak ngobor enam sembo Dewi Persi. Inan tinggal ni. Haina nan Nabi Muhammad paduk boh yang kata yang kata depu. Bet tinggi tanya berhebat umat Nabi Muhammad. Paduk boh yang kata depu nan Nabi Muhammad. Nyo siat le abi-abi long kan umi le siat. Tabak wanyo entuk wanyo hana tengen awaknyan hana pah dia. Nanti kalian jula ka mangat ka tengen awaknyan. Ka nan Nabi Muhammad paduk boh yang katruk badro ne. Kali ku purno. Sabo Sonan. Kan itu tau? Muhammad. Na perle katu solom. Dengar begot. Nan Nabi Muhammad yang pertama Muhammad, yang kedua Ahmad, yang keleta Putalib, yang keleta Taha katomat je pegah, yang keleta Taha, yang keput Yasin, yang saboh tu pernah Nabi Muhammad dilakap dengan Abu Qasim.
Abu Qasim. Man itanyang liurang tungku betul nyan nan Nabi Muhammad. Nyokon nan Nabi Muhammad nyan hana selawut. Cini kalon bunuh wate saah segolom tungku kena di atas mimbar. Ibadah dikon le protokol kepada tungku selawut kaji kena di atas mimbar. Itanyo lalo ngan kacang. Itanyo anak-anak mit lalo tungku idum yang na yang tutuh gentut ina langkawan. Watenya ni iju kena inan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bedah mendum getanyo tam selawut kepada Nabi getanyo bedah. Na yang lalu itanyo watai tada inan menghayal. Watenya itakaju sallallahu ala Muhammad. Dudoi balik bak ujung. Sallallahu ala Yaqub. Nyan kibanda Saud. Kibanda Saud. Sallallahu ala Yaqub. Na cocok. Hana cocok. Kesosi cocok ke Nabi Muhammad. Ataupun kenyan bak azan. Bunuh bak semayang insya. Gebedah tungku bila gadan. Itanyo lalo tunggu semayang ini. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyo maklum tentang Tuhan ali. Duduk hana tate tengah balik. Asyhadu anna Yaqub. Cocok. Kesal si cocok ke Nabi Muhammad. Nyan nyo lagi nyan urang azan. Go bedah pagi si go podep Honda. Go pakat tungku set deh tungku truk kono melasa. Urang azan ara jenila ke grup belah di. Icok le ketua pemuda tungku itampa lang kulah kedirat. Ubeno ku koraya pakan ke Yakub kazan. Pakan hanaco azan ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah digelar ma Abu Qasim. Pernah pakan ikun Abu Qasim dikarenakan nabinya gubuh nan ane ke haine nan ane Nabi paduk draw. 7 nyo sikun mandumba. 1 2 3 anak-anak Nabi. Yan, nah kan yang pertama itu Qasim. Makanya Nabi Muhammad pernah gelakap dengan Abu Qasim nan anak gegeboh. Mak yang metuah abi yang berbahagia. Tanyo mak yang metuah. Pakan uronyo tajak kena. Pakan getanyo abu uronyo tatim tiak dengar dakwah. Karena getanyo syukur kepada Allah. Syukur itu terbagi kepada 2. Yang pertama syukur dengan lidah. Kibantungku syukur dengan lidah. Alhamdulillah. Getanyo hai mak yang metuah berkat lahir Nabi. Getanyo uronyo kanayum. Ditna yumurinang uronyo. Na yang diumurinang 20 ju. Na ngan urinang 20 manyam uronyo. Pakan karena drone kagebihar yum le Allah Taala. Nah uronyo yang 2 juta. Nah awak inang daerah-daerah je. Awak pelagut draw bak bineh jalan. Nyan 2 juta yum tagai. Tapi alhamdulillah lagi tanyo bet tak pegat draw tu model lagi nyan. Karena pakon tanyo jaga uri inangnya adalah mutiara. Tanyo ya inang bet ya linggak draw uronyo bak jalan. Uronyo cinikalan abi-abilun. Lam media uronyo cinikalan. Awai lalo kamu tuha cini kalon. Lalo itibit radio tungku cok radio culok lah. Nyan babak pesta apa duk nyan. Itungku dengan pajah hubung lah. Nyan tungku imum itungku imum grok
topi grup-grup dah. Ya. Lalu kamu jamun tungku nyan dengan radio. Lalu lom kamu yang inang janda bolong. Putai kun janda bo. Nyan hantah rumah. Nyo apabila hana janda bolongnya. Kamu tungku jak wate wo dakwah tungku. Mupiuh daerah-daerah kurku hide. Nauru mukat bungong, rata bungong. Mentanya nyan pu bungong pak. Nyan tungku janda hana bolong lian. Ibegah. Pokoknya kabeh janda mendumnya hanale janda yan. Nyan bungong lalu. Na yang hambih long fikir truk urineng jak bak bineh krung yak mita bungong. Ane gerhet lam krung hana gethe bak bungong yan. Nyan gucok bungong gupuo keno. Nyambal le getanyo tunggu. Lalu getanyo. Hati-hati mak. Lalu getanyo. Wahubut dunia. Apabila getanyo lalu ngan piasan dunia, maka akan hilanglah ubina amalan-amalan getanyo. Contoh, musuh le getanyo iadan imlasah. Itanyo manteng lalu ngan siram-siram bungong. Nyan ubina amalan drone akan hilang. Maka alhamdulillah berkat lahir Nabi drone uronyo payah nekun bak babah drone. Alhamdulillah. Hai mak. Tanyo urang inang. Segolom lahir Nabi hanayum. Pakon. Apabila lahir urinang. Icok urinang nyon. Irhom bat tembok. Apabila lahir urinang tungku. Icok. Motor giling. Ipu'ik lah diatuh motor giling. Ijidham. Pakon. Karena urang inang nyo. Leboh tempat permainan. Yang pertama dapur. Yang kedua sumur. Yang ketiga kasur. Ikut lewat jahiliyah. Apabila uri inangnya sabe-sabe di atas kasur akan lahir tungku generasi-generasi nyo akan ipu punuh dunianyo, maka awak jahiliyah tungku lahir uri inang ipo. Maka tanyo mak yang mertua syukur alhamdulillah. Maka tanyo mak beraya-raya khauri maulud. Orang inang luar biasa fahala apabila getem khauri maulud. Cina kalan abu. Orang inang dua uro kena mulut nyan kasiap. Cina kalan hanu patih. Nyan uri inang dua uro tu kena mulut gecok je kertas si on. Cok kertas si on getulih. Lada 2 on. Saka 1/2 kilo. Bawang merah si on. Breh saboh sak. Manok saboh. Itik belati saboh. Manok tinggi-tinggi saboh. Ikah nak keturi manok tinggi-tinggi. Hana katuri manok potong. Manok potong cina kalan watan jauh patai. Watan tatakun padu iu manok potong nyan 25,000. Watan tarik ngani rod iu bai Honda manok potong nyan. Hai peluang. Ci manok kampung bai sud padu iu manok kampung nyan 150,000. Bai tarik ngani pam awak mekat manok kolor-kolor hati me sud bai le manok. Nyan leh tulis mandum ke hei tik lako ke abang tengah lalu dengan manok sia mai pak ikut bajetan perut kalau getong jaga perut mukru meno pakai ilu nyota fikir si orang kaya padahal lagi Cina blobing hi abang gubedah lako kejak lako ada apa sayang. Nyan pu ya. Yang kenyan bang hai belanja siat. Adik kahe. Cuk kalale. Oi, kenyo bagian bawah hanggudem kajak kaju. Hai, kau berangkat dengan sini mentang. Sini je siap belanja je. Pastilah kau sini hai tem je. Enyo, kak kerja ada. Teruk kenan. Ni. Nak belanjaranya. Hai tajak tak belum anak mendua abah mantang. Kaku jak bak lako abang tahun dah sihat bang itinyo ilako epat kena bah indah tu Honda John di Honda John nyan hana knepot anak bate ku culok watai ku pudip Honda kak mah helikot pegangan tangan baki ingkani pap langsung jak ke dia matang
Truk kenan bawa parkir, ikut lewat parkir. Kak, kedih. Nyai kak ni kak siap. Ikak mah kenang baju warna kuning. Jelebab warna kuning. Lepnya warna kuning. Behel warna kuning. Tilap henci panjang muna gedang. Yang hambih tak fikir tungku imum. Natah saboh, tah cik. Nyan lam tah cik nyan bakung dah. Nyan segolom nyan najak bak kaca pion Honda gop le. Kak mah siat le beh. Siat. Goplung gedang bak kaca pion gop. Pegat jelebab. Nah. Lenyan bedah lah jak kenan. Wate truk kenan bak pathai. Gekun bak urung mekat. Naga kalan bawang. Dek, tak kertas sabah. Ha ni. Cok kertas, wate cok kertas. Go pop je bak bawang, sinuk-nuk go pilih bawang. Gecok bawang sinuk go pilih sinuk go pilih bawang. Duduk gejuk bak urung mekat citimang. Wate saah kaki timang, tujuh on kalau terus sikelo, bolom. Lehnyan katrok pedu watanyan. Naga kalon bebe raya iPad. Puikun boh tomat. Nyo lagak tat goplung bak boh tomat. Getanya, bu tomatnya tomat Aceh, tomat Medan. Medan bekak. Truk nyan to plastik sabo. Lehnyan buat saah go pilih boh tomatnya getanya. Dek, barang barunya dek yo. Nyo kak saknyo bantru. Ikutnya pergi lagi urung mekat kok jate meong. Nah model lagi nyan. Nyan urineng belanja, urineng kok jai fahala. Uragam cukup bedalom. Uragam gu cari ju kertah bak tanyo cini kalian hai mak toh kena kertah. Gejak je kenan bak urung mekat. Hai. Nyompat ubena yang katulis bak kertahnyo kabuh mandum ati ke kujia kupi bak begedenyan, kuole kujia kupi bekali kabuh. Nak kadiga gegerentak urung mekat. Awak mekat ini cebi inan. God pak ikun. Nyai kalian badan ubi raya, God pak. Ibuh lewatnya. Nyai maka urineng luar biasa. Hai mak yang metua. Bek ya ni. Walau drone uronyo kalih nusi sabah manuknya Allah akan gubalah ke drone singa. Walau uronyo tanyo kalih tasi sabah itik-itiknya akan gubalah oleh Allah. Tapi nit lam ati berikhlas. Pernah kejadian pada masa Nabi Musa. Tidro sabah keluarga sebatang kara. Cukup berat gasin. Dina gasin, hana lumo, hana kameng, hana itangin. Nyamban gasing datat. Tiba-tiba tengah malam dua. Abang, tanyo cukup berat gasin abang. Nanuturi Nabi Musa. Hai kuturi. Jak saat bak Musa pegah. Yum lake bak Allah tanyo berkaya. Bedahlah sidro lako. Berangkat kenan bak Nabi Musa, truk bak Nabi Musa. Assalamualaikum. Gusul di Nabi Musa. Waalaikumsalam. Musa, kamu nyo cukup sedih Musa. Permoh long cuma sikret ijazah. Kamu wate semayang mutut hingga ke sepuluh lu permoh semayang long payah muthom ide. Musa mendoa ke long siat Musa kamu berkaya. God. Go bedah Nabi Musa gejak ba Allah. Ya Allah, hamba drone ya Allah pernah ijak bak long ya Allah. Ilake baklung ilake mohon bak drone nabi kekayaan ko pajadi ji cukup berat ka sengsara go pegah le Allah Musa pegah siat bak hamba lunyan cuma lungbi siton ko padaji God go balik Nabi Musa jak bak pemuda nyan buno wahai para pemuda nyolong pegah bak gata Allah akan gubri kepada gata kekayaan tapi cuma siton ko pilih Allah siut li anak mudanya. Hai Musa, beilian siton ke bila Allah. Dua uro mentang lum cukup berat tenang lum. Maka hana trip kemudian urang nyan bunuh gebi kekayaan li Allah. Tumbuh kaya, bak wate kakaya dikeun le promo abang. Tanyo na tingat na abang. Brokon tanyo persih cukup berat gasin tu. Beilian tanyo pajuh ijakrong hana. Man kibancara istri lun. Ubena harta kekayaan getanyo uronyo. Cok pegat rumah getanyo uronyo. Kakuh bak watenyan icok ilako peng. Ihoi utuh lam bahasa getanyo iblo sumen ipegat bangunan tungku. Tujuh boh bangunan ipegat le anak muda nyan tungku.
Bak watai kaluh ipegat bangunan. Ubena anak-anak yatim tungku lam nangronyan tungku ipu sapat mandum. Pertamang lam Sabah tempat yang ipegat bunonyan. Nyan punuh dengan anak-anak yatim. Dudai kele perumoh bang. Uronyo ubena janda-janda uronyo ya hanala kole bang. Setat mandum. Maka perintahkan tungku ya setat ubena janda-janda. Pertamang tungku lam kedua bak tempat yang kedua. Pak watenyan tungku ubena uri-inang yang gasin-gasin. Ya setat tamang lah bak tempat yang kelhe. Maka ubena urung tuha-tuha musapat mandum kenan punuh mantujuh boh tungku tempat yang kamanyan punuh. Bak watenyan Nabi Musa gejak bak Allah. Bak wate katruk gejak bak Allah. Ya Allah, kiban ya Allah nyo katruk lagi permintaan bunuh ji ilake cuma sidhun. Bak watenyan Allah gejawab bak Nabi Musa. Musa, lung male lung ngan hambanyan. Lung male lung ngan hambanyan. Pakan male ya Allah. Lung cuma saboh lung bikeji, saboh kameng lung juk keji. Getanyang lom tanyo agak-agam. Tanyo urang syilun getanyang harta yang kaliukan lombi ho kami. Lung pergunakan bak jalan drone. Maka alhamdulillah getanyo akan selamat. Bak wate ka selamat getanyo. Singa getanyo akan giyak cok le Nabi getanyo, iaitu Nabi Muhammad. Maka luar biasa ni kalau mak getanyo. Maka tat beda tat urang agam belanja ngan urang inang belanja. Maka urinang hai mak yang mutua belele nume bu mulut kono buno uda ubale nale nume abati nale geme buronya pumano geme pumano tinggi pumano baik Malay ni Cina Jawa pumanok tinggi pumanok je mana kampung tapi alhamdulillah luar biasa ikamo beno wate paju hubu ide beno luar biasa udeng pinai pati-pati lampingan boh itik pina beno dumpuna beno alhamdulillah pakan karena cinta kepada Nabi wate saah ka cinta kepada Nabi getanya mandum tatim kubut pakan karena getanya tak syukur dengan berkat lahir Nabi. Hai mak yang mutua, abi yang berbahagia. Getanyo uronyo cinikalan. Semenjak getanyo dari jamun sampai tro onohat. Na perbedaan atau hana cinikalan, na pohana. Cini jawab baik malai-malai tu. Malamnya cara pegahabat bertanya tanya jawab. Long tanya yang bak drone ni jawab. Tapi drone benteng yang bak long, aku jawab. Ka, orang agam cini kalan. Beda tat dunia uronyo ngan awai-awai. Cini kalan uronyo aning-aning darah uronyo cikal ko tuha kahi yo kan. Aning SMP uronyo cukup tuha hi ka. Pakan aning SMP uronyo pakai celak. Pakai min up. Hai. Redak wakah hana payah pakai celak ke dia. Walau hana pakai celak hit tarihi ke ke. Hai tungku mak ken aku pakai celak. Mak kah hana pakai itron bombing ke ke. Oronyo anak-anak SMP ubeno kabuh lip tungku. Cok lip no buh lip. Nah. Hai tungku maklum nak pakai lip sit. Mak kah hana pakai lip lagi motobeko lip. Bibi maka tanya hana payah-payah tanyan gede na yang model uronyo urinang apalagi uronyo kaduh pak media-media TikTok ikelewaknya lam TikTok nyan tungku luar biasa anak darah-darah uronyo tapi kan anak darah kampungnya daerah kampung gop nyanduk tungku cok HP saboh wate saah kai peduk HP Arab peduk HP cok jelebab saboh ya secret cok jelebab nyo tungku menggoyang-goyang ubi raya yang lonton anak-anaknya generasi-generasinya tungku ingat anak darah sini tak pedih yang bukan pada mahramnya 70 ribeton getanyo akan taih lam nuraka Allah beilean tanuk pegah tanuk pedih dro toronyo batik tok tanyo ibu-ibu nyempat tengah tarombroh iku rumah na jalan kebiasaan tanyo ron bro jelebab ana wate tahu wate tungku imu mate lewat gak minta ikupi tungku kalau gaya burung tujuh itu
nyambi raya tungku matat ya bebe lagi tembok rom bro hinan ada melagak tad hom nyo nyambi raya nyan sini no peduh 70 ribeton dro ne man kiban sit tungku top lah nyan top nyan urinang cini kalan lamuronyo pangisi tapi nyo kan ko promoh dro ni baik nak bikin tu kau hidron kau promoh dron kon dan kan urinang ino contoh urinang Amerika ini kini kalan urinang uronyo tungku media uronyo yang berat tak lalu kita nyo tungku hana tak hedro tu orang-orang jahiliah oronyo akan itamang kena ipu hancur kita nyo persih lagi urung tagun bu nanti lagi urung tagun bu hai masak bu oronyo pat bak akhir kayo bak binih masa abu telefon kan menan ke awak jahiliah tungku serang-serang horot ijak generasi ubeno tak kalon uronyo cini kalon bak rumah ikula tungku nyohana guru-guru agama uronyo bak rumah ikula maka uronyan tungku akan delete tungku ino bak rumah ikulanyo hanjut le belajar agama pakan ne ipurno ata-ata awaknya cini kalon han pati wate saah tamang lokal anak-anak masuk ke lokal wate truk kenan tungku retak ubeno hanai tu puroi pu yang tak perno lagut wate nyan ketamong ibu-ibu tungku nyamban ni pegon happy birthday to you nyamban nyo putra nyo ata hindu perno kana te hana terasa maka teh anak utanyo raya tengku napu tak let napu tajuk bak but hana jut pakan ka awai ipulup media gop maka tanyo mak kontrol jak bar rumah kula si godong bak bineh pagi putra penuh le gure opo hype you nya menantit ketanyo uronyo ka contoh bak TV uronyo contoh luar biasa berkan wate gubernur le ulama ketanyo kan menan wate saah lahir anak ketanyo kan menan wate saah tak hakikah anak ketanyo tapi dikala anak ketanyo wate katruk ton nyan pegat ulang tahun wate saah pegat ulang tahun cini kalan oronyo pakai papan bunga cok papan bunga nyan sewa 2 juta lenyan pegat pelaminan tungku 1,5 juta lenyan tet lile lagenyo lenyan dang keluarga pak wah pak nek kak ti kak mah mandung kak danginan anak-anak manduminan watenya pegati inayo happy birthday to you putra gekun kanu tuyul gekun happy birthday to you makalah he anaknya tengah jut ku pancuri tuyul bena pengen kampung jih cu mandu pakon bak mai berkan tuyul gelah maka begat-gat hai mak yang mutuah kita nyo tapi didikan ke anak nyo putra yang terpulup ilup maka ibu-ibu wate saah kita nyo cini kalan wate kita nyo anak kita nyo lako-lako dikala perumoh drone mengandung put bulun nyan perumoh drone put bulun cini kalan halo mantang delinga pohana nyo cini kalan lako-lako be hana to melako dia tapi kalau kau ini lako daerah gop nyan perumoh drone di kana 5 bulan hamil tanyo lako bedah plung berbagah ju isteri lon perumoh tanyo tengah hidup mana nya perumoh tanyo tengah hidup no perut beraya ka tanyo lako bedah jak laju wate saat tajak bak perut perumoh bi ilme tiban tabi ilme takun assalamualaikum nyampe nak preh waalaikumsalam dijawab ana payah preh ayah jak bak gatan ben nak preh pubut ni ana payah ben jawab ayah jak purno padu boh pucuk bak gatan beh ana payah yakun got duda bak watenyan ijak cikun nyo bak pu promo idron promo nu tengah ju ben kan kot muno na pegat drone juan ne itanyo lako bapu perumoh jua ya takho mano ne cikun ne Allah bayak presod Allah aja na payah nekun ju Allah Muhammad Rasul nyan kajun ne be singah ayah pernolom bedah dro ne jak bak kedai kopi
Nyan pasti perumoh ron ijak lom singa. Ijak perumoh bak kedai kopi tungku ikun. Abang, atau beklam lom abang. Itu lingon hai. Kai laki atau beklam lom. Padahal nampum. Nyan nyuruh lako-lako model lagi yang luar biasa. Apalagi perumoh tanyo lako tanyo tungku nyan aning-aning retak ubeno wate saah raya tungku hana payah tak purno iturut bak mak contoh lu pegah. Oronyo mesti lako drone di saah hana gejak umlasah ge adzan kedro gi rumah Allahu akbar Allahu akbar nyalako yang naigo mesti lako yang hana igo gitu Allahu akbar Allahu akbar lako-lako yang muda-muda wate kata Allahu akbar Allahu akbar ibu rumah bong ka leh gadan lelako lehnyan gecok tika musala cini kala apabila lako na ilme perumuh na ilme tungkuah irumuh ge semayang dikala haik gejak kena melasah dikala haik gejak kena tungkuah gecok tika musala geleng kedro ge sikrek lehnyan geleng ke perumuh ge sikrek dua ge semayang na aning si saboh mentang kecil mentai plung dikala bak watenya go bedah lako gejak bak perumuh ke keleng dek patah dek bang lompat bak amal long pobot tu bak amal tengah tunggu sembahyang bang tunggu kalau perumuh tunggu sembahyang bedah perumuh tunggu kenan dikala wate saah ka lako ke kamat Allahu akbar sampai la ilaha illallah dang lako ke imam tungku na senang ni lako mak dang imam ni jawab beraya na senang lako dron na geda imam na alhamdulillah nyonya lako ni cin jangan gede segala na kakuh lako tungku dang imam gekem bak permoh duruskan saf darapat lehnya lako tunggu takbir Allahu akbar ipermohlikan Allahu akbar getakat Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai waladdallin itu oleh permoh amin Allahu akbar aning tengku tengah iplung-plung tengku lenyan rab ijak ikalan ateria kapalom ayah ke lagi motobai kuhi ke lenyan iplung ikalan bak mak kapalom mak ke lagi motor tenghi ke cocok dua igong uku mendua ke yan na ta purno lenyan lih iplung anak tengku ijak samping yah hidang-dang sipak-sipak ke yah mana hitam-trom lehnyan ijak samping mai ruku-ruku sujud dia laki waktu perut danyo le tiku mai motor le tiji ya watenya iduk samping mai tatarik mano kan nan nata purno ruku sujud kana nata purno ruku sujud kana na pakan lam ibadah di kalan tanyo mak yang mertua maka raya anaknyo singa anaknyo akan mulia hai tumpang keing dikala takun ba anak jak betnu maka uronyo hai tungku-tungku yang mertua salah didik katanya pakan retak-retak abu ya mudawali pakan uronyo retak-retak abu kutakrung pakan uronyo retak-retak abu mudi tungku urin syik guwate gedidi tungku getoh tata krama getanyang ba ulama-ulama itanyong salah didik uronyo padahal gu pegah umur 7 tahun tak pernah kudro timak madrasah yang pertama itu adalah orang tua pernah kedua le ubud nyan fahala penuh bagi kita yo tak pernah tahai anu ne bedah kena cikunyo dah itakat ba kamai ba kakun pa gua gule pam tak poh tiga kumbaga anu kun kedua ne pakon nyan ajar ju nyan fahala luar biasa gebi kedua ne bila kita nyo hanajut baru tak juk udayah nyo bat tungku-tungku ronyo wate saah kata juk bat tungku kasep kita nyo umur 7 tahun tungku wate katro umur 10 tahun anak kita nyo
anak getanyo nyan sistem militer pegat tiga. Kiban sistem militer dikala anak uranyo hai tem jabut ma long hang tem jabut malamnya lemah budak cak coy jakrong cok baje jabut nah ron lagi nah nyono pegat ba umur 10 tahun insyaallah lagi sistem tentera pegat tiga be pelah be ne pelah ka bamna dia hai ilong hai ku jabut malamnya budak cok jakrong budak cok kita jabut ya nyan ba umur 10 tahun itanyo kan oranyo baru tapat sana ba umur 15 tahun itu panggai retak SMA oranyo kabedah coy jakrong ke jabut jaro ni ya maka cibi contoh-contoh pakan urungnya malam oranyo tengku ba umur 7 tahun nyan go pebut ke drogi rumah ba umur 10 tahun nyan go bi didikan lagi didikan tentera umaksa bacuat yan ba maka uronyo tungku lam dayah-dayah abati ho ni lam dayah-dayah uronyo mak yang mutuah wate kamu bididikan lam dayah-dayah nyan bacut cukoo nyan baik bengeh ni yan tingah ane udronyo kamu cukoo tingah ane udron ni tingah wate karayo tingah bo ya kerja luah ji kokoh kanyo bagi Cina kala numpa daerah matang tungku ane pesantren kokoh pakan kali ku pernah le abati no cara koh batak gecok juragom rap gekoh tinggal kata ku bedah nek kamu hai ka koh bubak tak ceak icok juragom pernah tinggal di atas bati purno ronyan ki bancok dari no jule rap ikoh kena lagi helum gu bedah gure-gure lain gu pernah lom cara koh yang kedua kamu yang muda-muda mentang-mentang kerak-kerak badan ni wate nai pegat kesalahan anak tanyo abati kali gekoh model muno ibadah gure-gure lain gecok dari ke sampai tok likut rap kena tinggal watai koh danyo yang tua-tua koh lah nyo cara yang paling mangan rap ikoh linyan rap pakan kali cara yang kedua pakan uronyo kamu hidayah semano anu pakan uronyo lam dayah semano tinggal anak getanyo tungku dikala watena penyakit lepi wada penyakit belakiknya hanale kai cun pakan tak pernah kena hidayah uronyo yang perancur anak tungku tok gara-gara mak uronyo han pati nepati habi yang perancur anak uronyo tok gara-gara tanyo ya bak masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bak masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani le Syekhnya kok jaya anak murid ke puluhan ribu anak murid bak watenya nasidra urung bak bineh pagi pak idang na wali murid gak jo anak bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani le Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di no anak murid gecoi saboh gelah bak watenya gebi kan anak murid gebi makanan di saah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani go pajuh makanan sabe-sabe ge senyum ke anak murid ge saab-gaab de Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ge paap ke anak murid di saah gaab ge paap ke anak murid tiba-tiba nah sidra wali murid tungku ge kontrol rajinillah ge jengu nyamban Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ge pegat ke santri lagi ge bi umpun miau duduk ge wo gejak bak jalan hai kono kajak ilai putrana nah kaya jo anak kono bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nah hai nyok pegah bak kata kacau anak ku pakan lagi yan hai bunuh ku kalan rat jendela rumah kok nyan anak kah ku pegat lagi miong bu yang kali hambih ku pajoh ina ku seleng ka anak kah bedah ya cok bedah tanya oma hai ike kuajuk bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bujut ku lama anak long uronyo kaya tupah lam langgop bi Syekh Abdul Qadir go pegat anak kaya uronyo bedah ron jabak abati terus abati nampak ada abati dengar dia abati nyo kabeh kabati uronyo kabeh kabati bibit nyan model-model talik jakrung nyan itanyo tungkukan model menan jatuh balai gure tengah sebut fa'ala yafilu fa'alan fahuwa fa'ilun goy tigam salam tan seputan jukunan trun hai wadon dong katron hai wadon dong katron hai wadon katron hai wadon tun bagahan getok beli kajak buino nadilah tatat no katrok ku puo tungku di tengah perjalanan getanyang ba anu
Ikah bele kajak bu ino nak dia. Lon ilung perle jak but bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bele kajak lainan. Boka. Putra pernah kali ku pernah oleh Syekh kah sampai kah orangnya. Kadu inan sampai kah tinggal ke Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Cikun. Sifat yang wajib Allah padu 20 yang ni kala. Cimak dah 20. Ya ni. Kan kali ada yang anak kaji 20. Ada yang bak mak home. Pertama putra. Wujud bagah ju 1 2 3. Baqah. Sampai mutakaleh. Luar biasa. Tayang lom bana darah. Sifat 20 terbagi kepada 4 jenis kala nanu abadi. Yang pertama putra. Hai pewujud. Sifat 20 terbagi kepada Yang pertama nafsiyah, kedua, ketiga, keempat. Luar biasa. Nan kalen. Narugo naje ubut ane babati. Hana bak sifat nafsi pada ubah hitamang. Bak sifat nafsi pada ubah hitamang. Paduk. Putra. Wujud icung balai. Bak sifat nafsi pada ubah hitamang. Lara adu. Pada ubah. Wujud tenda je. Pak Syik pasti je. Kau Pak Syik udah kena tayang malam ni. Kibang Pak Syik. Dia jawab. Nyojun jawab serta rebel lebih peso. Pak Syik je ke. Kah haimat cendeng kau. Sifat 20 terbagi kepada Yang pertama sifat nafsiyah. Yang kedua sifat sal. Yang ketiga sifat Yang keempat sifat maknawi. Bak sifat nafsi itamang sabah si. Bak sifat nafsi salbi itamang paduap. Panel limong. Paduap. Kapalo kaput lom. InsyaAllah pasti jud kan? Jud kan? Jud. Takoh bak sekali. Takut dikala bak watenyan haimak yang mutuah. Jud ijawab lehana. Jud ijawab lehana bak watenyan. Getanyang lom. Sonan Muhammad. Muhammad ayah. Paduk dronan Nabi Muhammad. Pertama Muhammad ayah. Yang kedua Ahmad. Yang ketiga Taha. Yang keempat Yasin. Ya Allah. Jarang gokah ni. Bedah ni. Jak baksud. Bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Getari anak gejuk gejak bak abadi. Abadi. Long lonjuk bak drone lom abadi. Gusul le Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bawa tenyan. Anak drone kagetup ilmu oleh Allah bak ulung Tuhan. Ho tani juk lom. Tho yang perlah anak. Padahal anak getanyo haimak tengah mangat ibut. Ikamo hidayah ku pegah le gurai malam. Anak dikala gata nuk bagah jut duk isampeng gurai nuk bagah hitren. Ikamo mak merupah-rupah duk isampeng gurai. Anak dikala gata watesa i gurai hana habis gejep bermerupah-rupah bak watenyan ikamo hidayah ku takrung hai mak yang mutuah. Abu kuta pernah gejep bak watenyan lakai idin bak abu kuta. Abu nubi inyan ke kedih kamu 20 draw tungku beok truk tabah tetep dah gelah umpaju. Pakan berkat ilmu yang nak bak abu idron. Makai draw ni watesah nebut di atas gurai orangnya. I gurai deh ironi no watesah katanya katan tak tahu. Katanya putranya hanampum. Hai. Lebih god katanya tajak but lebih god bangai dibandingkan carong. Okey, hang petih tungku lebih god bangai tajak but bandingkan cara. Nyo bangai tajak but tanyo merasa draw tu bangai tete murno. Wate saah kata tete murno getanyo handsome bong. Cina kalan uronyo draw cukup carang ino badaya. Cukup berat carang tu. Nyan dikala wate hanajut tu, kau pegah ke dah kau wolom. Tapi si ai
Kaih lom. Ya kan? Maka urang curi urang carang-carang tungku hana trip hidayah. Yang bangai-bangai tungku, bagah juga. Abu Kuta Krung tungku pernah kecerita. Abu Kuta wate but tungku ba abon jamun. Nyan wate kenan di atuh balai. Yang but perte Abu Panton but. Nyan wate but Abu Langkawe but. Ba saboh balai. Abu di Kuta wate sah geduk dia di samping abon tengut kerog. Mata tepit tapi hati hana tepit. Dikala gu surah le Abu tungku Abu Langkawe gu simak cukup berat gu simak. Bak wate kali gu setop gu tanyang bak Abu Langkawe. Ho ke Langkawe ci jawab hana tupu Abu. Gu tanyang nyak Kuta ci jawab siat. Kakak gu jawab wate nyan Abu di Kuta Krung tungku nyan keberkahan ilmu Abu Kuta. Bak wate nyan barih terafai. Surah terafai. Tahu mendung gukul le Abun yang kakalan sinyak Kuta tengut tapi barih-barih tapai makna-makna surah-surah jut. Kau waktu beli wakah. Tapi putra yang gumat le Abu Kuta cuma tipu sagai takzim kepada gure. Ya ni kala. Apabila kita nyo takzim kepada gure, tanyo akan mendapat 4 keberkahan gebi oleh Allah. Yang pertama putra, tanyo yang pertama nak berkah gure te haima bercinta do ne ke gure. Oh na tikatan cinta tunggu meno. Adik-adik lon nak berkah gure getanyo. Nak tingat gure kepada getanyo. Nyan getanyo mak bercinta kepada gurenya. Mesti abati semua bud. Ne bedah dro ne mak nak jak ba abati bek meno. Abati I love you kan menan cinta abati. Yang kata hoplung abati yang payah hoplung macam motor ke dia. Masu rinang do saboh balenyo. Abati tengah kejak nan mandung keun. Abati I love you kan menan makna cinta. Makna cinta mendoa ke gure. Leh na semayang nu melake mak ya Allah. Nabi ke gure lon ya Allah berberkah umur. Nabi ya Allah ke gure lon berberkat rezeki. Apalagi tanya mendoa ke gure anu ya Allah. Nabi ke gure anak lon beek ke berajar anak lon. Ya Allah, Nabi ke anak ke gure anak lon berberkat umur. Beek ke mengajar anak lon, wujud anak lon. Rabbi habli minas salihin. Anak-anak yang saleh, anak-anak yang megah dalam agama. Hai mak. Walau uronyo getanyo hai mak hana tamu doa kepada gure. Tapi gurenyo so yang berdoa. So yang berdoa. Yang pertama, ungkut-ungkut yang lam laut. Yang kedua, ubena para malaikat go berdoa kepada gure. Tujuan tanyo berdoa mak kepada gure supaya getanyo mengikat hati kepada gure. Wate sah getanyo kamu ikat hati, maka inanlah getanyo mendapat keberkahan daripada pada gure. Pernah saboh cerita kadingo. Sidro inna ataina. Atruk nanan inna ataina no. Si inna ataina tungku urang idiot. Tengah-ngak peraka roi babah. Nyan inna ataina. Bak watenyan lesinna ataina tinggal bak saboh dayah lagi. Bak wate ka tinggal bak saboh dayah. Anak gure sakit contohlah tapu anak abati contoh sakit mesti contoh. Tamlake bek bezat jo contoh abati diat. Dikala bak watenyan gohoy ubena gure mandum. Wahai gure-gure lon mandum. Bedah jak kono siat. Long uronyo perlengan gata. Bedah jak gure-gure mandum tungku truk kunan. Dikala bawa truk si inna ataina yang tinggi-tingginya buno pijak aji. Truk kunan ibadah si inna ataina ijak kenan ijih nai mei saja ni sabo. Nai mei tirai ijak jebi groi ji. Nyo inna ataina tengah ijak jebi bismillahirrahmanirrahim. Kaku dikala bawa tenyan inna ataina kata menggekul le gure. Wahai anak muridku, wahai guru-guruku semua. Long uronyo long lake tulung bagata siat. Andek long sakit. Anu gure sakit. Gure. Jak bak dukun mentang. Hai. Bek aja bak dukun. Uronyo kulake kesempatan bawa dro ke. Ya sitrat sidro Nabi. Yaitu Nabi Khidir. Itu le gure-gure pat serta Nabi Khidir unahan. Han tadi mai. Itu le inna ataina gure.
Julung yak setat mentang Nabi Khidir. Betulikah ina ataina katem setat Nabi Khidir? Siap gure. Demi anak drone berpulih gure. Long rela, long korbankan. Walau long jipoh bak jalan. Walau long dikoh taku. Long siap untuk anak gure berpulih. Nyamban taat dan cinta kepada gure. Kakuh bak watenyan gekun bak ina ataina. Ina ataina. Bila gata betul tanah jak tanah Nabi Khidirnya. Tamang dalam rumah akan lunjuk perbekalan kepada gata. Bedah ina ataina ngan tinggi tamang dalam. Bak watai tok kanan gejuk tok peng tungku. Gejuk boh uang, gejuk berh bacut, lenyan segala macam, lenyan laki idin. Bak watai kena laki idin getanyang bak gure. Sebelum langkah long bot gure. Long yang setat Nabi Khidir long tanyang bak gure rida kelong dengan doa drone gure. God pat tanda Nabi Khidirnya. Inna ataina dikala gata wate tanja inna ataina takalan Nabi Khidir. Nabi Khidirnya ge pakai baju putih. Nabi Khidirnya ge pakai surban putih. Bak wate nyan asai warna putih nyangkeh nyan Nabi Khidir. Nyan menteng tanda gure nalom. Tanda yang kedua inna ataina dikala gata tanam rempak Nabi Khidir tanda Nabi Khidir hana tulung jaronyo. Oh menan gure kaku siap gure berangkatlah inna ataina tungku bak saboh tempat. Dikala truk bak saboh tempat tungku melewati saboh gle, melewati saboh krung. Dikala wate saah melewati saboh krung nyan tungku dikala ente sidra urang pakai baju putih. Bak wate truk baju putih inna ataina diplung yang mutuah. Bak wate diplungnya rebah kenang anak bate tungku ilup kaya. Bak wate nyan su tungku bak bineh inna ataina ho kanik ja ikalan le inna ataina pathu inna ataina ho kanik ja ikalan le sinai tapathu baikalan kalan le inna ataina rupanya su lang kubu su urelang kubu pakan nomor surayatat inna ataina long uronyo perle merempak ngan gata cukup trip kai long kuprah gata inna ataina long uronyo tengah kusepot le Allah lam kubu uronyo long lake mohon ho kan ja inna ataina long akan long ja merempak Nabi Khidir patat gekun long uronyo kun ja bak Nabi Khidir nyo inna ataina long tengah gepoh le malaikat tamulai tayum lake siat bak Nabi Khidir long bek gepoh le di tino God nyona tinggal kubuh God berangkat inna ataina tungku di tengah perjalanan jaklom dikala bawa tanyan sulam inna ataina kasu tibak bak kaya tungku tibak bau tungku bawa baunya hanaboh inna ataina kamu doa li jabak Nabi Khidir ka pegah siat tayung doa ke long siat long unyo dari pon ke tandom sampai long keraya sampai long hanaboh ronyo tamlake saat long benaboh ronyo God nyom bertingat ku God dikala bak watenyan tungku gejak lom inna ataina di tengah perjalanan bak watenyan merempak tu ihoi lom inna ataina tu tungku kalamon Tuhan bak watenyan dikele mon Tuhanyan inna ataina ho tanik jak legata long kuyak merempak Nabi Khidir anak gure long sakit kuyu berdoa tiat bak Nabi Khidir inna ataina long semenjak gekuh menyo inna ataina hanai sampai kagegelar long uronyo le urang kampung le urang kampungnya mon Tuha kagebuh nan long pakon tanah hanai yo doa saat bak long benai God kakuh berangkat inna ataina ke di kalan Nabi Khidir tungku yang metua bak watenyan tingat amanah gure ikun le inna ataina nyan dro ninyo Nabi Khidir gekem Nabi Khidir gekem pakan kata polong Nabi Khidir go pegah le gurelun drone go nu pakai baju putih nu pakai serban putih berarti dro ne Nabi Khidir tingat isabah tu ketanda salam le salam imat daro Nabi Khidir rupanya betul hana tulung nyan kalan drone pasti Nabi Khidir gekem Nabi Khidir nyo kehlung Nabi Khidir puna pakat mono lon go utuskan oleh gurelun keno anak gurelun sakit puluhan vena doktor kabeh tapi hana pulih tapi amanah gurelun lon gujak bak drone guyu doa siat ke anak gurelun God ya wa laju
anak gure kata ka pulih tahu ina taina golom gu doa gu pegah ka pulih anak hanun temoi le gino ne bedah don jak baru mau gulih hana payah bedah ina taina ya wo anak gure kata ka pulih bak watenyan ikul le ina taina wahai Nabi Khidir long halong woi le dikala long watesaah long jak buno di tengah perjalanan na tantangan luar biasa baklun. Tantangan yang pertama dikala long rebah kenang anak batai sampai kenang duro ilo bak palun di samping palun nyan na saboh kubu lam saboh kubunyan itu bit suara urang bahawa gelakai tulung gok nyan tengah gepoh le malaikat sampai gekun inna a'taina yang doa siat bak Nabi Khidir menan dicerita le urang yang tulang kubunyan nyo Nabi Khidir pegah siat bak urang yang tengah detik tanyan jih jamun urang malim jih jamun urang malim tapi jih krit ilmai hai temperno ku urang kampung jih urang malim jamun tapi jih hai temperno ke anak-anak jih dan jih jamun urang malim tapi jih hai tembi ilmai nyan ke nyan maka lake ilmai yang na bak jih julake kekah hai na ataina baru ji han gepoh le malaikat nyamban yang pertama tanyo yang kamalim-malim tungku yang tahu dari daya gebedah urung tuha tungku dia tanyang pertanyaan bak tanyo tapi ditanyo yang tuha benar adab lah benar tabut kitab tasawuf betatuh tanyang bak gure be tungku abati goi bilang tok bak ra inan tanyang abati 10 20 padup nyang nempuh le tu nyahan adab truk jak ubale kuno ya tanyang. Yang kedua disebut lam fi'ina ataina wahai Nabi Khidir dikala long lewati yang pertama buno long lewati saboh tu tiba-tiba nasi bak kaya bak watenyan jih dari pon gu pula sampai jih hanaboh iu doa bak dron wahai Nabi Khidir jih benaboh menjawab di Nabi Khidir wahai inna ataina berkata pu bahawa jih jamun orang yang berpangkat jih jamun orang yang berpangkat. Ingat yang berpangkat-pangkat. Tanyo pak kecil yang kena pangkat lam kampung. Tanyo tengku imum yang kena jabatan ino lam kampung. Ingat bena jabatan-jabatan getanyo yang kena lam kampung. Apabila getanyo hana tabuh bak jalan yang kagerida oleh Allah. Tanyo pak kecil orangnya kan pak kecil ino, pak kecil daerah gop, nyo pak kecil daerah ino luar biasa begas tanyo orangnya. Maka tungku yang metua nyo ke pak kecil balai but support gure-gure yang naik noi balai ni jo peng be aduh ngepeng BLT aduh ngempuk 20 pejum kau gure yang na hei rapat-rapat habis tanya wahai masyarakat jak kena mendunya dua dia dua nak pudra ke asai kapung kabire asai banjir itu jumbe nyakan ha tajuklah tabloh kitab-kitab ino balai watai mate tanya hai akan baca kitab kai tu semana pegah tu watai na lemba pak kecil nyota pegah lemba hidayah watai truk kono ane katanya cikun ina taina ka hana jum ka khodi poin kun hana kitab nyo katanya yang kena jabatan tengok akan getarik oleh Allah jabatan getanyo nyan watai sangah ka getarik jabatan getanyo inan baru getanyo taduk tacok jaro tapuduk bak tengkora ya Allah. Kalau seandainya broken roh menteng long dalam jabatan, kupu senang rakyat lon kupu senang kaum duafa, lom kupu senang mak long yang katuha, yang haek le minta rezeki long jok peng si bulun sertuh ribe. Kahana hijau le pemerintah kucok peng dro ku pagi 2 ribe suruh ku blomi. Saboh. Maka ke bak watenyan haimak yang metua. Gokon le Nabi Khidir nyan pangkat ji lake kekah nak dengar God kana pangkat yang kelelom wahai Nabi Khidir long dikala long jak bak watenyan na saboh mon nyan sampai pegah ji kai sebut mon tuha la kampung dari pon gekuh ka hanai sampai ka tuha hanai ku pegah tek le Nabi Khidir wahai inna a'taina jih jamun nyan bak punggung jih nama bak punggung jih nama bak punggung jih namu tiara
kayu ulak mutiaranyan kayu jok kekah jih jamun urang kaya. Jih jamun urang kaya yang gejuk harta li Allah, mududak harta gejuk Allah li Allah. Kedai tungku 20 boh tingkat, tapi anak yatim yang na lam kampung, watai kau di mulut ino irumo be si mano anak yatim di samping rumah hana gejuk be ilehan sabah bungko sabah boh mano nyan urang nyan tungku gecap li Allah urang munafik. Maka bak watenyan ke lagi dayo. Orang-orang yang hanajuk atayan nyoh ke kekun ba inna ataina lake kedih kekayaan yang na bakjihnya yujuk kekah. Okey, kakuh dikala bak watenyan ke ilake idin le inna ataina tungku bak Nabi Khidir. Gekun le Nabi Khidir sikret go pesan inna ataina. Nyolong pesan bak gata, gat putra anak gure you mukawin hana go pegah you mukawin dengan inna ataina you mukawin sagai go pegah kaku lake idin walah dikala wate tatruk kedih tungku kuna udayah perte gure-gure dayah tungku tengah dang ino tungku ikul le gure-gure ka pungo inna ataina pungo lain golong pulih pungo lain katruk lom yang gure-gure lain tungku anggap remeh ke inna ataina walau tinggi dia kaku inna ataina long uronyo perle merempak ngan gurelun perle merempak ngan gurelun kak walau awakah uronyo kakun kelun walau awakah uronyo kahinalun walau awakah uronyo kacacaci makilun hanapu Allah Ta'ala bersama lung uronyo kaku lung uronyo hana perle ngan awakah lung uronyo perle ngan gurelun tamanglah kenan udalam tungku merempak ngan gure. Assalamualaikum gure. Waalaikumsalam. Gohoi bunda get pegat i bunda le kacok gecok i le bunda go pegat i kakeh hijab i le ina ataina di kalangan jekul le ina ataina bak gure anak gure kapulih go pegah le Nabi Khidir tahu wate taan hang go dengar butoi ina ataina gure anak dro nepat gure lam kama gure nekalan watai go buka pintu rupanya anak gok nyantungku katuduk di atas peratah buta bunuh kaglih kembali jaro ngan pincang bunuh kagat gaki bunuh yang muing mecut kagat kalagai biasa gehoi te anak ikalan tu ayah diplung ayah lun kapulih ayah dikalalung ayah bunuh ada sang-sang bak mata long ayah na urang warna putih sang-sang bak mata long ayah gepruh dari ujung kaki long sampai ujung ulung bak watenyan ke long jut long blut bak watenyan ke telinga lon sang-sang pernah long dengar percakapan long pegah haba ngan goknyan kakuh bak watenyan ke gekul le ina le gurenyan inna ataina tamang kono siat inna ataina tamangnya tamang kakuh inna ataina long halong to'oh balah ngan kata tingat ku puno pesan Nabi Khidir tapi hanaknyo anak gure kata you mekawin bu hanak ku pegah you mekawin ke inna ataina ya kake bak watenyan ke seud gure inna ataina nyo koh uronyo anak long penikah dengan kata senang inna ataina yang kenyan peboh merempak apabila getanyo ta berkah kepada gure apabila getanyo tak takzim kepada gure putra yang akan merempak cindengo putra yang merempak yang pertama taknyo apabila getanyo tamu brok tamu gat akai dengan gure yang pertama getanyo merempak ilme buno bak watek inna ataina rebah kayo kan yan berarti ji merempak ilme yang kedua merempak pangkat yang kelih merempak harta kekayaan cini kala Nabi na payah gak belo balenyo go pegat kamalim na payah gak pegat kero katanya pakon kai pegat legop yang terakhir cini kala merempak rabah ro perumah tungku kok tari maka jabu bela kawawo nak dengar nak galak kerabaru bela kasih mikir dan kertakah mikir. Ya, cini kalam perumah tungku kau merempak anak gadis merempak. Pakan gejuk oleh Allah tungku kau dari. Ya, amban. Nak dengar?
Maka tanya bek wawa ile sebelum maka getanya bertakzim kepada gure. Maka tanya hainik yang metuah, mak yang metuah, beda urang yak minta ilmu ngon urang jak beut. Nyan ulang tunggu. Beda urang yak minta ilmu ngon urang jak beut. Urang yak minta ilmu nyan gebedah dari rumah, gemai kitab bak jaro, lenyan gejak kena ubale, wate geyule gure, hang geten. Nyan be kapegat draw lagi nyan. Nyan yak minta ilmu. Wate geyule gure, anak santri tron menduam. Pergi imita alasan, iplung gede rot. Wate gele lebati kena ro kaplung. Ilop yu bale. Tro yu bale, ibu nalung ti krek. Nalung ibu tinu tuju mana anak gelaglah. Nyamban bo. Yang kedua, jakbut nyo yang cacok jakbut mak yang mutua. Yang jakbut luar biasa. Jakbut kiban bedah dari rumah, me kitab. Apabila nata magun itu nyo, magun. Watai ku bedah abati kejak kena. Ne, tiap belau labang tiat. Perle abati pegat aje. Gad gure. Nyan kenyan, nyan getanyo mendapat keberkahan daripada gure. Kenapa? Karena ada cinta kepada gure. Ya kan? Pakon karena getanyo khidmat kepada gure. Kiban yang khidmat tak pegadah beban daripada gure. Menanti mak tanyo, nebut bak gure-gure inang ne, nan kalan ke tengah guru-guru nija. Hai, bunda tolong kedih. Nyokon wata tawa bemuati kedih nan. Mubruh kedih. Hai tak bantu mendapat khidmat. Ya, ban. Putalung pegah taknya. Apabila getanyo tak khidmat kepada gure, tanyo mendapat keberkahan. Wate tengah kamu mendapat keberkahan, getanyo merempak macam. Pertama, perdamaian. Ya, Masya Allah. Ya, tiga. Yang pertama mendapat Yang kedua merempak pang. Yang kelima merempak har. Yang terakhir merempak darah bah. Nyan wahid iman. Hai mak. Nyo anik model lagi nyo cini kalian kodo. Nahe nyebut. Nahe. Cini kalian nahe. Ni kalian nahe. Iron pada buah ni kama. Yang popotnya pada buah ni. Oh berarti kah? Yang lesiat. Pada bawah anak ni. Bek malam ni kulung malam yo. Pada bawah dua. Sabar. Sabar. Sabarnya ke nak kemang o ni. Nah, kemang ah. Berarti je bila. Pada ro. Pat lo. Nyo akai tungku bodrek mendum yo. Ubat sakit ulai yo. Kita yang bak gure pai. Long urung semubut mak. Long semubut beno serta beno. Asal long wo. Lalu mung ju. Watai kata lalu mung, nyan long juk tabah gure. Balai je long juk ane mi inang. Beladih long juk ane mi agam bertar-tar teka. Cini kalian bak gure-gure kita nyong. Kiban uronyo tengku. Ada mujud gure kiban buat jauh uronyo kau pegah juga. Baik dia pendam ni waktu mana mana alah kena pegang peraturan Allah pegah malam nyo nak rinci hidup ki pegah kiban orangnya nyo pengumuman paling raya nyo kok beres nyo ada mejud kalang kulah nyo bodrek mak nyo na model perkata nyo tak beno kok gurah ilai kaidin tunggu ni bidin dia gad ijab bakulah icok topi ibuh laule iruk-grup nyar tak beno na yang sabotuk ila kaidin ko meci bedron alasal perang itu bang gesut bang silak aja kerong cerit nyambi kula belu gobedah gurainang gerah cetret watih guruk-guruk long ila kaidin yang model beladih boleh permisi gad laki tu permisi ya juji iputar likut ram ija truk kanan ilop iu bale pah naik Ferdi hanai pakai kolor ijung ke tu Ferdi grup
Gede-gede pakon. Anjuk ku cerita. Pakon. Macam raya alam. Pakon sakit dan. Pakon imak cukai ni krekekan ni lo. Kok berat perkataan mak yang mertuah, kok berat head tu. Maka tunggu mak yang mertuah hargailah kepada gure-gure yang nak ibalik supaya anak drone akan mendapat keberkahan. Wate saah akan mendapat keberkahan anak drone sehingga kembali. Hai mak. Tanya orangnya perle anak orangnya bicara kaya kan. Nyo kan. Contoh dalam bulan puasa ni kalian. Nai kampungnya pak kecil tu pegah baklong be. Ibu-ibu no perle anak orangnya bicara. Dalam bulan puasa na tadarus ataupun ino ataupun ni melasah. Nyo tungku imu-imu go tham you. Hai. Nyo hanaruh kabut be kabut bak mi kucok lawak popok di lang kulah kutik kente. Ibadah ni amin. Hai tungku imu. Oronyan baraya ni, ketungku imu itu nyok jaro. Oronyan baraya ikut imu. Raya long oronyan, hana long kalan top melatah. Ketoi iku pajar raya kah? Ke kau ubud lam, drone tengah, ubud lam lagi ke, awal ke raya. Maka ke kau ubud orangnya. Preheron tengah, ubud lagi ke silong payah ramah Bisa mikir long imu cadang tan mayaknya. Itanyo mak dalam bulan puasa tata gunbu kelakor tu. Bedah anak retak-retak benyo jak umlasah. Truk kedeh umlasah tungku anaknya rai jakrong tungku tenteno. Ilu ono. Ijak belano ikalan pak kecil. Hai, kajak pak rumah pak kecil, tengok pak kecil. Ikalan. Katengun mantap. Tungku imu. Kagu pertama Honda, katengun. Bere. Dusun, dusun pika bere legupi rukok tanya ukalan, kagu tamang. Oh, ka bere. Malapan hanali. Tu apa nyampi mamput ke tali. Hana tuli kodon. Pintu-pintu kalau mengombo. Bere. Umlasah. Tu umlasah retak-retak beno. Ya, wate truk umlasah hai mak yang mertua. Iduk tu yang pertama icok lemi retak beno. Itu untuk babah. Tanyo tengah tatagung bersawo. Nyo karajuk buka karajuk tapi jo sawo yo, kai mutu yo. Ka leuh nyan kai be adu kata guntut ikun nyan deuh pami dah dengar bet cicok Quran ju duk sari okey nyo tarik be nyan tarik ino okey itanyo tengah tapu suum tapu di kompor segumbu puruknya anik dia tarik tu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dengar. Ya Allah, siljal dro go thunya. Tenang hati itu. Itarik le siljal tanya. Ngan kai tima. Wattaqu waramah santan wal pegat dimpan wal tamamus mamus tingat kok laga ayat wattaqu mai hantong pernah gebut hantong pernah gelok ayat Quran ayat uluhu tapi nyosang bat tengah Quran hanya ulung ibut wattaqu waramah santan wal pegating pan wal tamamus mamus ayat luar biasa gupugo lako ge bang abang tengah ketarik nafas lagi motor sembati setar nyan nafas tungku kelera babah tibik rak punggung tibik gule promo kapalo ila koke aning ipak jumlah sah tengah tarik bayati nyempat bayati karal ge budah lako ge putran hai le abang cini kalen anak tanyo bang ipak tengah ibut imlasah hantom pernah long dengar abang sang bat tengah Quran ibut ge dengar tik lako ge pok ping dua ge
Wantangku uwa. Ingatlah kau hana ayat wataku uwa. Warama santan wal pegat timpan. Sambung ni ayat becut. Wal tamamus mamus. Gekol lelako. Ubeno ku paraya hana ayat wat taku gekol mbak promo. Hai promo long kaco u dua boh, kaco timpan kain tat kanu de ane kai pai melatha. Nyo model corak-corak model but lagi nyo metaboh gampung tu akan dau sa nani kalian hotel orangnya nak awak but pangkat reke dua boh iku dua boh hotel but wom lagi tikratul maut pakat masa ubut hana jak but na penting jak but ma na penting jak but penting tat hai mak yang bertuah abi yang berbahagia nyolong perah nyo anak nyo mak titipan daripada Allah. Nyo titipan daripada Allah. Nyo tinggal anak nyo akan getanyang oleh Badro ni. Tanyo ragam, nyo perumoh nyo titipan daripada Allah. Tinggal getanyang bak tanyo lako. Dan perumoh yang kalau ku titip bak gata, na ta pernolong pohana. Na ta pernolong pohana. Roh tajawub hana ya Allah. Nyo akan celaka tu. Hai mak, oronyan tinekalan. Kejadian daerah Gob, daerah Borokon, kejadiannya daerah Medan. Tapi uronyo tengku katruk daerah Aceh uronyo. Apa yang namanya? Yaitu begal uronyo. Kau nyawa apa kecil? Begal kana uronyo. Yang ipoh tengku asai urung tuha lewat berjalan ipoh. Idak baru orang keju. Pakon anak banyak hanali didikan. Pakon maina tapi ma tengku lagi ma bedi. Nanti ma budi. Nanti ma budi. Ma terbagi tiga. Tidak utuh roh-roh ni. Nanti ni telefon pak kecil ni telefon lu. Nanti dengar pak kecil. Ma terbagi tiga. Yang pertama ma budi. Putra yang pertama ma budi. Yang kedua ma batai mupih. Yang kelih ma anak rinyun. Anak pilih macam. Yang pertama anak buah. Anak budi. Yang kedua anak batemu. Anak batemu pih. Yang kelih anak rinyun. Kini ngau begot. Kiban ma budi. Ma budi di kalangan anak budi. Di kala watai tacok tak tembak budi cikalan. Wih peanu. Anak yang kaipanya naiwo bak mak lo. Naiwo. Hana di kala mak anak hana ijak beut. Biasa mentang. Hana gaya tetet, kajak ketan ke. Kawo ketan ke. Hana tiak tetet. Anak bede di kala mak ka sakit. Aku sakit di kedih. Nyo yang pertama gepenan ma bede ngan anak bede di kala anak hatem jak but hana gaya ketan hana kajak ketan ke. Di kala mak ka sakit anak nyo. Yang kedua ma batai mupih dan anak batai mupih cikalon. Ma batai mupih, na batai mupih rumah ni. Bena mai, bena kau. Anak bena. Anak baluh tak perkahwin. Anak baluh tak perkahwin. Nan mantang laki peng bak mak. Mak, nebi peng banglah sakit oblah pemper. Banglah sakit laki peng bak mak. Mak pi juju ipeh lian ni tengku ah. Cina kalan batai mupeh tengku. Ipeh lian ni tengku pi juju ah. Watai karam mate mak pipeng bak mak pipeng. Wablo gah mata leke bak mak. Nyan gupunan anak batemu, anak batai mupeh. Yang kelih anak rinyun. Cina kalan anak rinyun. Anak rinyun tengku. Anak rinyun paduk boh pai mak. Panel he. Nyoleh patah pedang tengah apa tu? Anak rinyun dua boh pa nyan ge itibarkan pa belah deh ibarat urang si inang yang belah no urang si agam yang anak dia tu sebagai anak yang pertama dan anak yang kedua dan anak yang ketiga dan anak yang keempat putro anak
Dikala sakit mak patah belah deh, anak malhenyo merasakan merakakan sakit. Dikala patah ma belah no, ayah belah no, anak yang mampudro merasakan sakit. Dikala patah anak tinu, nyan ma ngan ayah merasakan sakit. Dikala anak bangai tungku hana jud ilmu agama, getem tungku lam ujun gejak bak walid gak pegah walid. Nyolong jok anak lon badron walid. Walau ni pegat apapun der dan tantangan walid, nyo anak lon bercarang walid. Dikala long hai mak yang mutuah, long hai awalid lam kubu singa, bejit ke anak long nyo yang semano lon, bejit ke anak long singa nyo ke yang ud bak wajah lon hai mak. Dikala kita nyo wate ke pegat pengumuman so yang semano tu, dikala anak inang mak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengharapan tanyo seorang ayah, pengharapan tanyo seorang ibu, dikala getanyo ka terbaring ba tempat anaknyo ke yang semano getanyo takun ba anak temantang udip anak nyo semantang sehat ayah. Dikala long kalawa ba gata anak singa, gata anak ta semano lun anak beh, gata anak singa ta semayang kelun anak, gata singa anak talake mengah ba urang-urang kampung anak. Apabila long na dosa-dosa ngan urang kampung, siap menan getanyo tungku truk motor ipuo dari Banda Aceh. Urang du kampung katru apalah kai puo Pak Banda Aceh. Kame kenan anak tungku yang na bak balik abati no. Ila kaidin ba abati sang ayah lun kagua ba Allah. Ubena bandiwa kenan di kalan tenda kadiruk le anak muda. Wate tenda kadiruk le anak muda. Bak wate nyan ke diplung anak nyan gecok le tungkui mum gua. Anak bek klik li ayah kajroh. Ayah kajroh. Ayah. Gepegah le gure anak. Dikala getanyo ayah getanyo wa ba Allah. Bek meratap-ratap, bek klik-klik, bek momo, nyan akan siksa bagi urang syekh getanyo nak dengar. Igebut gepono di walid. Ingat yo tai balik nyo, apabila long klik ayah lun kamati, ayah lun kenang sengsara, berarti lung hana rida, ayah lun wa ba Allah. Kaku dikala bak wate nyan tungku gecok lepak gesi anak tamang dalam. Bot sama-sama ketua pemuda tungku kedih udalam, dikala bak wate katabut udalam singoh bengoh tungku sama-sama getanyo lakukan fardu kifayah. Dikala bak wate kaluh ta fardu kifayah tungku tente tungku anak yang karayuk bacup ila kaidin bak tungku imum nyo pengharapan tanyo ayah dan ibu sekalian. Wahai tungku imum, Nabi idin kelun long nu ple itrakir bak wajah ayah lun nyo. Beda tungku imum semano dengan anak semano mak. Kalau pegahan agak tungku imum, tapi nyo anak dikala tungku yang mutuah diplei ba wajah getanyo. Dikala i leboh macam kali tapeduk. Yang pertama i hana berjampu, yang kedua i bungong dan i kapur leboh peluk. Wate saah dicok lampluk nyan tanyo ka terbujur getup ngan ija sikrek. Anak yang pertama apabila na anak terleboh anak agam, dibedah anak agam yang dikun wahai adun tamang udalam du ba ulai ayah. Ico anak agam ipudu ulai ayah, imung ulai ayah. Ibadah anak sabot anak yang kedua bedah culok gaki uyup pusat ayah iculok gaki sampai tu anak yang kelih hidup bak gaki ayah. Pedro anak tungku yang pubut fardu kifayah ketanyo yang kata wa ba Allah. Bak watan yang dikon ba Allah, ya Allah, sebagaimana long play inyo bak wajah ayah lun, lagi inyo gleh menan ke begleh dosa ayah lun ico i play li anu rab ikon ba adun dikala long play i bak wajah ayah adun kapuka jaro bubacut adun karena sakit hat wate saah getarik nyawang oleh malaikat. Bak wate yang dibuka jaro le adun bacut tungku ret wajah celah-celah getanyo. Bak wate yang tanyo terasa mak
tanyokan mati, tanyo gepulumpo oleh Allah Ta'ala. Urang matinyo ibarat lagi tamu lumpo. Dikala bak watenyan ke dipuruhung diud bacut-bacut. Bak wate diud leadun. Ayah, sebagaimana berokan dron mantang ubun lon. Na mata lon long ud. Ne ud bak wajah lon. Uronyo ayah long ud wajah dron ne. Dikala bak watenyan leh ismano getanyo. Leh ipu kabeh mandom. Anak katanya tungku berserta tungku imum, berserta Pak Gesi, berserta tu haput icok tanya tungku ija putih yang kalah di print. Lehnyan ibut tanyo sama-sama ipeduk di atas ija bak watenyan dikun. Ya Allah, sebagaimana ija putihnya ya Allah, Nabi ya Allah, ko orang syiklun ya Allah, berputih dosa goknyan dibalut tungku yang metuah. Rab dikat bak watenyan ke dibut getanyo sama-sama lenyan ilaka idin bak tungku imum. Wahai tungku imum, memang drone uronyo yang putunyok kamu lam kampung. Wahai tungku imum, ngan urang silon tungku imum, ngan urang silon tungku imum, ngan urang silon tungku imum. Long uronyo perlelo dang imum tungku imum. Nabi idin anak bedah ya dang imum. Bak watenyan ibadah tu tungku anak yang kamu pom gepegah legure. Hai tanyo yang agam-agam, apabila getanyo apabila urang syik agam wa ba Allah, bila urang syik tanyo wate saah ka terbaring ka gepueh hinan, dikala getanyo wate tanek dang imum harus tadang ba uwa bertentang ule. Ingat tanyo anak muda-muda, dikala urang syik getanyo ka gua ba Allah, dikala getanyo wata saah ke perintah le tungku imum bedah jak laju betar tepat dang. Ingat uronyo malamnyo bujit ke ilmu tu ta wata saah ta bedah tajak laju tadang bertentang ule nyo. Apabila urang inang mak tanyo wa ba Allah nyan guyudang bak tentang pusat bersejajar dengan pusat. Kenapa? Di dalam pusat ini ada rahim. Rahim itu adalah tempatnya kasih sayang. Maka deng inan dikala kata tadang tu Allahu Akbar. Kalau di semayang tungku bawate kalau di semayang ibadah anak ilake kata penghormatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikun bak rakyat, ikun bak urang jamaah, nyo urang syiklung, nyo urang Islam. Tatu sama-sama nyo urang syik gata urang Islam. Mak yang metuah abi yang berbahagia, apabila urang syiklun pernah goknyan gelake boh limeng bak drone sabah, gelake sabah gepat 10 boh. Long selaku anak yang kagak kebah nyo ayah lun berokan pernah urang syiklun kan but kerja bangunan, tapi urang syiklun but ke EU gop sabe, but goknyan surog ya EU sabe pernah gerah ke ucong u kede lenyan gepat umuda sabo ya teh pleu pu u de getak bo u gejep lenyan geco bo getik lambat teke kede. Pernah hana gelake boh unyan uronyo mandum urang syiklun yang gelake gepat bo u hana gelake pu kata pemaah bak watenyan tasuo itanyo mandum kalung pemaah nyan. Apabila kana pemaah Allah terlebih dile kaga pemaah dosa urang syik getanyo. Kakuh dikala bak watenyan hai mak yang metuah singkat cerita lung pegah ya intat getanyo kedeh ujrat wate truk ujrat malaikat tungku pad gedang malaikat yang gak setet yang geikutinya ubena tapak urang yang paling terakhir yang ya intat jenazahnya yang ke bak tapak terakhir yang keinan goduk para malaikat sidra urang getubit malaikat gesek bacut gesek sampai leboh langkah urang malam kabeh tungku giawo malaikat akan getun inan baru getanyo terasa bak wate nyo apabila roh yang god gecok le Allah gepoek bak langit yang pertama wate truk bak langit yang pertama para malaikat assalamu alaika wahai roh yang baik gesambut dengan god le para malaikat. Dikala bak watenyan gekul le malaikat bak langit yang pertama, maka petron bacut-bacut petron perlahan-lahan kedeh bak kubu bacut-bacut go petron. Maka nyoroh yang hanagot wate bak langit yang pertama ideh gesambut le malaikat
ciok rohnya dari langit yang pertama rom kena ubumo. Hai mak, kita bayangkan dari langit yang pertama gecok roh getanyo tungku gurom kena na sakit. Na sakit. Sakit. Hai. Wate getarik nyawang getanyo nyo go pegah le Rasulullah yang ringan, jin dengar yang ringan. Yang ringan, be ile nak tanya yang berat. Nyo yang ringan lo pegah. Tiban yang ringan. Yang ringan go pegah le Rasulullah. Tacok tidra urang tape kena di atas mimbar. Lehnya tacok mata selat pagi cik taplah ino. Lehnya tahe tu tapluk tu ramai-ramai tabuh tapi Cina nak sakit. Yang ke lagi nya hai urang udep tak pedang ino metu ino tadang cok mata selek plah jino peluk tungku sampai tok baki talha tabuh tapi Cina nak sakit nyan habis ringan kiban ke yang betul wallahu alam Allah yang tahu. Yang kedua kiban tungku lagi tacok urang rombak jalan motor cok motor giling tapi urang yuek motor giling dari kaki sampai tok bau tak nak sakit nyan habis ringan. Yang kelih kiban tungku langkil he yang mangat itibit lagi urang tungku tarombroh tanya mak di rumah wate saah tarombroh itibit reuh na sakit itibit ha reuh na sakit itibit na sakit hana wate saah ta cuma tok itibit reuh bak ming na sakit hana yang ke lagian paling mangat itibit nyawang getanyo bagi so mereka nyo ke orang cinta kepada Rasulullah bagi so mereka orang takzim kepada guru bagi so mereka patih amanah Allah tatim sembahyang tatim jakbut tatim boh jakut putra yang kali dititip oleh Allah bagi tanyo mandum tak kerjakan putra yang kagelarang oleh Allah mandum tak tinggalkan nyan bagi urang nyan singa wate sikratul maut wa yakhruju minal halqum dikala wate nyawang idang bak gar-gar getanyo inan ke getanyo akan getanyo lagi tang-tang dan lagi tam lumpo tang-tang ha bak wate nyan getanyo cukup berat sibuk tu mak cukup berat sibuk tu dina sibuk tu kok berat sibuk tu bak wate nyan dikala nyawang kaidang nyo cukup berat sibuk tu pernah Syekh Abdul Qadir bak wate nyan tidro Syekh so nama Syekh nyan bak wate nyan ke de Syekh nyan igok nyan anak murid ke tak jai nyo dengar cerita yo anak murid ke tak jai anak murid ke tidak ulama tak pegah tapi dikala gok nyan wate saah gua cukup sibuk ke dina sibuk ke maka wate nyawang idang bak tenggorokan ke tanyo nyo bak wate nyan ke tanyo go pelemah urang yang paling tak cinta so urang yang paling tak cinta urang syik ke tanyo padahal kan urang syik bak mata tanyo iblis padahal ipurupa kepada urang syik kita urang syik getanyo bak watenyan tidra ulama getanyo gepegat oleh Allah urang yang nadaa kiban urang yang nadaa setengah kena mati bak watenyan ke bedah tu anak murid yak peintat di kalan Syekh bak watenyan kena wa ba Allah ibadah anak murid tungku wahai Syekh nekun la ilaha illallah nyan wate tanyo peintat urang-urang yang kena wa ba Allah dengar begat kebiasaan orangnya bati wate bak rumah sakit tak kalan wate you pintat urang kena mati lagi sandiwara ngono cara pintat urang wate bak rumah sakit tak kalan wate tu bagian la ilaha illallah nekun ganggu lah ya ganggunya nyana le lagi yan kiban si tungku meno la ilaha illallah bamna ni kedi yang kaidang dikala ka batuk ke pintat lom nyan ka beti la ilaha illallah im kan duk ikro nyokan wate tanya la ilaha illallah nekun mak apa nekun ya apa wate ganggu pok mate maka benar tajak ber dengar tabah-tabah surah maka gekun le gure ha nyoya hana mu form nu tanya wate ke tanya le gure kamu form katungku wa rumah tamu pu tanya babati
nyoi long kan hana mu pho ma bati nyoi kon sok cara ngabati nyoi kon long kon sok wateh ro na bati long hana mu pho la ma bati kan cara wateh pu intat wateh mesti melingga orang abati ga tanya mesti abati kan wateh tapinta orang tengah sakratul maut kiban takkan abati mesti contoh mun abati la ilaha illallah kiban lo ma bati bele ni kule tajuknya ni ngak ju aku penuh sabar kakeng gorokan bak watenyan deh bak pandangan lun orang yang paling long cinta dan orang yang paling long sayang itu oleh anak murid tho paling ni cinta le drone mak lun padahal kan mak iblis menyerupai kepada wajah mak dan wajah ayah bak wate getanyo nyawang idang bak tenggorokan gebedah mak gejak bak tanyo gekun bak tanyo geme bak jaro mak saboh glahi anu nagrah tanu mak nabi kedeh inyan kelun mak cukup berat gerah lun urang wate saah gena tarik nyawang gerah tungku bagaikan kalau seandainya saboh laut taple lam babah urang yang kena wabah Allah tidak memuaskan dahaganya nyan saboh laut geple lam babah tungku han pulih gerah tu nyan dikala kita nyo tahu ba Allah bak watenyan gekun mak nabi kedeh iyan kelun nyawang bio tu ino kaidang bak gar-gar kita nyo ane inyo sit kekah long mai hai ane kan ku orang lain tapi nasyarat ane dikala mak bi kegata sipu sagai mak tanyang putra mak tanyang ane ci pegah Allah dua nyan dikala nyawang getanyo abu didang bak tenggorokan anak muda mi yang metuah bak watenyan orang gampang gepe intat getanyo abati jak ya pintat getanyo abu kutakrung jak ya pintat getanyo abu mudi jak bak ya pintat getanyo ayah dicetrung ya pintat getanyo tapi dikala bak watenyan iblis tungku cukup berat sibuk bak watenyan roh tak angguk tungku roh takun Allah dua tapi bak watenyan ke syekh nyan buno wate dipi intat le anak murid ge asik kalong asik halon tengkun kalimah la ilaha illallah tapi urang syiklun geyukun baklun Allah dua tapi halon tengkun man yang kedua bak watenyan urang syik agam lun geme makanan bak jaro dikala bak waten nyawang idang bak tenggorokan bak watenyan giyukun bak lun ane nade tane cukup berat de long ayah kok berat de nyo makanan nyo long bi kegata hai ane tapi nasyarat ane ci pegah Muhammad sulit Muhammad ke nabi tanyo yukun sulit lebli nyaw akhir tanyo mak yang metua wahai anak muridku bukan berarti lon buno watek wadro ke tapi intat long halong long asik tapi kalau asik halong tengkun kalimah la ilaha illallah tapi long asik orang syik agam lon giyukun Muhammad sulit man yang keleh bak wate detik terakhir long kena wa ba Allah dikala bak watenyan mak lon ngan ayah lon bak watenyan gekun bak lon bid hanta temkun Allah dua bid hanta temkun Muhammad sulit nyo terakhir bila katemkun nyo mandua boh kujuk kegata i lonjuk kegata bu lonjuk kegata putra kun tiga Isa anu Allah ya ulo wate detik terakhir tanyo tanu wa ba Allah roh takun Isa anu Allah man nyo leboh perkaranyan ke roh tak ucap wate tawa ba Allah ho daja dijawab ho daja lam nuraka ho daja abu lam nuraka maka melake tanyo tabi mak le tatamayang itu kui mum gekli abati gekli wate gumu doa Allahumma ahyina bil iman ya Allah nepo hodep long dengan iman wa amitna bil iman le nepo hodep long dengan iman nepo mate long dengan iman wahsyurna bil iman nebangkit long dengan iman wadakhilnal jannata mal iman nepetamang syurga long dengan iman
birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Takut nerima ya Allah. Gecok imata mu brok-brok tungku umum tinggal. Nyamban getanyo. Dikala getanyo hai mak yang metuah. Kaluh di sumano le akan kaluh ya intat li semayang, ya intat getanyo, luh di kubu getanyo untuk malam jak tak dia. Jak tak dia. Watai kata jak tak dia. Perti tungku pak kecil ge pegak pengumuman ni melasah. Nana pegak pak kecil. Di mana pegak pengumuman pula gaya ibu PKK pegak pengumuman ira ni. Sahabat long kalan uronyo. Na long kalan uronyo leheboh pengumuman ka bati kampung yo bati kan. Leheboh ino leheboh bati. Baklung na saboh meno jeneng le naino home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada ibu-ibu yang nabalita, nyo kajuk meu melasa dikarenakan ada posyandu. Sekali lagi kepada ibu-ibu yang nabalita, nyo kajuk meu melasa dikarenakan ada posyandu. Yang belum nabalita nyijak melasa. Toyan. Ibu bidan. Nyan pegak pengumuman. Nyai pak kecil belaganya nak tiru wirone. Watanya pegat pengumuman nyan pegat pengumuman innalillahi bek kau urusan ku imum yan. Ya bek naik pak kecil ku imum, sandra pegat pengumum. Pegat pengumuman. Sandra ni pak kecil ja. Ataupun ni muda pak ni muda pegat pengumuman ko garang. Watai ja kunan. Nyan cara pegat pengumuman beliau urang la kampung macam wat. Bek hana maya ba kedai kopi geduk kero ginan. Pegah te hana urang ja baru meninggal. Buya pak kecil pegat teh rumah you dengar bab rumah. Hai tadi dengar ke pegat pengumuman nahi nagai sumar sikratul maut. Bebedah pak kecil tanya bab rumah ci dengar tu. Inna lillahi. Nak tamahi baca pak kecil. Nyan urang yang melatah tungku urang yang nak bab kedai hang kedai mecok tilop. Hai icung melatah cukup gawak gusul gai tu malaikat mau ni pak melatah. Mandu murung ja tunggu. Nyo nyoroh pak kecil lagi ibu bidah pegat pengumuman nak toja. Pada cuma lah mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana toja. Nyan wate cok peng BLT pak kecil. Nyan baru. Tiba ngau pegat pengumuman pak kecil don wate cok peng BLT. Nah lagi sikratul maut. Pasti pak kecil menang pegai pengumuman kan tu ya. Cok fotokopi jak melasah cok peng BLT. Tanyo yang uraga micong hana payah trun dengan bulai dada je juga dia uyup. Tanyo mak bantah dengar peng BLT nyan lamblang bagah tengah ya cok peng BLT kanak-kanak tipak. Kaku dikala hai mak yang mutua. Tanyo dikala kali dipegat pengumuman. Watai sah kali dipegat pengumuman tanyo anu nyo dega pegat apabila tanyo yang muda-muda bila urang syik getanyo yang wa ba Allah bila getanyo pak kecil urang syik tanyo wa ba Allah drone bek lalo ngon kuih hide kuih rusan gop rumah nai gede pusi tak pegat jamaah ino iron honija ja yak meratib idih yang berdoa doa anu mustajabah doa anu apabila iri kele anu apalagi anu yang berdoa langsung diterima oleh Allah nyo anu berdoa 70 buah tembok tungku melisut menansit doa mak ke anu tungku 70 buah tembok akan masuk putra yang gekele urinci jeut putra yang berdoa lemak jeut nyan doa mak mustajabah maka hana payah jak bak dukun nyompat na dukun paling raya irmo nyo mak berdoa tungku langsung jeut ya nak ingat ni lu pegah BO hai Syekh Abdul Rahman As-Sudek nanturi Syekh Abdul Rahman As-Sudek nyo cara didikan ni putra je Syekh Abdul Rahman As-Sudek orangnya imam besar kayo kan pat imam besarnya di Mekah pi Madinah pat dia ya Arab tungku ide pokoknya tanya yang tuan-tuan kau ya Arab ide pokoknya ya Arab ju jamaah ju ya Arab ide ju kai gok nyan sidra imam paling raya dikala syekh bak watanyan mantang ubud retak ubud UBBO nyo bebet ni mantang mugrop-grop dikala bak watanyan
Syekh Abdul Rahman As-Sudek dengan ayah goknya undangan perti tamu-tamu luar biasa hebat-hebat, perti menteri-menteri luar biasa. Kakak dikala bak watenyan lagi kamu buno watai utamang tungku buno bak rumah pulan buno tak payah ubu bak kecil. Kali sedia buno makanan-makanan bak watenyan. Kakak watenyan go bedah Syekh Abdul Rahman As-Sudek gecok abe luar. Gecok abe, gesipruk mandum ubena makanan mandum gesipruk abe. Hai pak kecil. Dikala mesti jamil 5 minit tik tak pertama kabeh penuh ngabe irong ke mana pegot. Nyoba ron kutanya ile. Atuk kutanya mbak mak. Pone didikan ron dengan dikaunya na beda-beda pohana. Irong ke mana pegot. Putane kun. Ke anu ron dikala kai ibu habe 5 minit tik kena tamang perti tamu-tamu yang hebat-hebat. Kai pro abe dikala anu di pelung ulua putane pegot kanuknya. Putai tibit bawah ni. Ha tin jawab boleh. Jawab ron le pemimpin kau nyomak kan? Bak pemimpin tanya ile. Putan jawab iron ni. Putra. Pasti tibit babah katanya. Anu atheka. Maka anu tungku ikut nyokake anu ase don ma ase. Maka anu tungku lagi ase kai tu. Pakon doa takun anu ase maka akai anu dayo lagi ase. Pernah takelom anu lemu kah? Maka akai ada cuma trom je lagi lemu. Tapi putra yang ke lemak Syekh Abdul Qadir Aryani nan tepu ke kun. Ishaq ya Latif pergi hai anakku gata singa jud ke imam Masjid Madinah. Ha ni. Putra ke kun? Pergi hai anakku gata singa berjud ke imam Masjid Madinah. Kajud orang. Pak kecil kali ke lema ke. Pergi hai pak kecil. Pergi hai anakku singa kata jud ke kecil. Kaya kecil. Menanti Tuhan pun. Ya, menanti perangkat Tuhan lain kali doa mandu. Itu kuampun pernah ke lema ke jamun. Pergi hai anakku singa jud ke awak sorting. Ha ni. Maka menan hai mak yang mutuah ilmu kan doa mak kan doa hai kan doa cung balenya kan doa watai batat anak ne kunjum no pergi hai anakku tinggal jut ke bapa presiden doa maka tanyo watai sah taduk dikala ka urang melinggai ayah tamu doa gekul le tungkuimu tanyo ta pimpin sama dia nyo jut tu nyo hana jut tajuk padung kuimu dikala kabeh tamu doa orang syek tanya cukup senang dikala watai saih geih di alam partah. Bak malam pertama orang syek getanya tungku. Bak malam Jumaat lam saboh-saboh riwayat gua orang syek getanya. Gedang bak abah pintu. Gehoi getanya mak yang metua siri bega paduk buka gehoi. Lo ulang tiga tu. Orang syek getanya bak malam Jumaat. Gua gedang bak abah pintu. Gehoi getanyo siri bega. Putra gelake le urin syik getanyo gehoi tanyo siri bega. Yang pertama gelake bak getanyo kiraah. Gelake bak getanyo Al-Quran anu. Lun uronyo anu. Lagi karam ngelaut anu. Urang yang kamatenyan lagi ibarat urang yang karam ngelaut anu. Tak kirim pelampung kulung anu tak kirim sikret papun anu kulun long harungi kena udarat lam artian putra ke kele ayah anu tak kirim kiraah tabut Al-Quran kulung tengah malam anu dikala getanyo hai mak lu tak semayang maghrib kahana je tabut Al-Quran tak baca surat Al-Ikhlas so manteng yang tem baca surat Qulhu 3 truk Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baik nak baca, nak urung baca watai sama dia, harap-harap tak bati. Nan dengar bati kan? Nan dengar kan? Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad, pandai tulis kufuwan ahad. Nah kufuwan ahad inan. Nah kufuwan ahad. Hana kufuwan ahad inan. Putra tulis inan. Kufuwan
ahad. Ya, kampung. Kufuwan ahad. Hana, apalagi tungku imam ketiga lomga. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lallat dohinan. Putra, kufuwan ahad. Nyan apabila siga tatim baca haimak yang mutua 10 juh tak kirim ke ayah yang nak dalam kuburan. 2 ga tatim baca surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad nyan bagaikan 20 juh kata kirim ke urang syik getanya. Yang lega tatim baca qul huwallahu ahad nyan bagaikan 3 khatam Al-Quran kata kirim ke mak kedih alam bartah. Bakwa tenyan yang kedua gelak kelom le mak getanyo le ayah getanyo gedang ba abah pintu anak tabi kelung doa bacut maka wate tamu doa getanyo nyo cara-cara mu doa cini kalen doa yang hana that perlen nyo na leboh cara doa pakci tungku imum cini kalen doa yang hana perlen wate tamu doa le getanyo nyo oh no tabuk jaro nyo hana perlen nyo hana perle watai geduk londuk je mana bos contoh nah watai geduk nah nyo nyam dah jaro nyo hana perle sapu ko nyan hana perle kaya ali sapu hana perle sapu hana li yang kedua perle tatat berjaro lewat uleh nyo perle tatat ya Allah fojero ya Allah fojero ya Allah itu ani inang belah deh ya Allah anak muda je kailaka fajiru lintu ya Allah itu anak agam beladi ijih kailaka lintu long ya Allah rabaro nyan langsung diterima oleh Allah nyo lewat tapi naladum ono biasa mentau nyo setengah perle ya yang kedua doa yang hana diterima oleh Allah doa mengongong nanti doa mengongong watai sama dia biasa kita baca doa. Jauh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mati kemandum. Ya Rabbana ba'lika karwa. Nyan doa. Nyan na kejadian tunggu. Nyan akan terjadi model-model lagi nyan pagi nyo apabila hana tabi ilmu. Nyo retaknyo. Ingong mandum nyo doa tunggu hana diterima oleh Allah. Toh contoh, tanyo pak kecil lang kampung tanyo ronyo kena ajak sama dia. Nah kan? Peluh dro ajak sama dia. Dikala wate tajak wate sama dia, lehnya berangkat sedeh. Tuha pakat jak termasuk tungku imum guputa arah. Kan kenyambak rumah meninggal ke jak. Wate truk kenan pak kecil tungku kaduk lagi nyo kaduk lagi nyo. Kah lehnyan gebod i lepo rumah. Gebod i lepo rumah. Kakak dikala bak wate kanyan kali duduk JJB. Gekun le paksi. Hai. Engku imum ha. Getanya bak ketua pemuda. Ku imum ha. Ho. Alah, ipak kecil kamu kakot. Nyoh tente bak keri pumpun doa tu. Pakan hana kau pegah bak tungku imum. Angke huronyan kan wate tungi semayang bak kulah huronyan pernah ku culok jaro ngegetik lon ku cok jaro ku pecum getik lon bagonyan pintan ge dia nyang ke bedak tamparo ko tiga huronyo huru pakaru gule bibit kah model ka pecum tapi getik lon tok ke bagsi wate lu ku pecum de ku imong ku cum ku ro ku teler kok kem hai nyo ku pegah bakah walau kah bengeh ngantung ku imum tingah ka undang nak dengar ka jak kanu nak dengar nah ka bere kaku makin bancaranyo ikole nak mudanya le paknya drone pak kecil ju kada drone moi phone aku pegah bakah pegahnya ikan ajur ku geso le pak kecil kakau ka bere nah cara gecok mi le pak kecil ku tengok telefon tungku yang kepehtang biban ikai hana gini kurah pak kecil yo bebake ikah kiban bek keno pak kecil nyopeng jud kedih oh bang memayang pak kecil memayang
Rupanya lepas kecil bak kalang-kalang nasira tengku dengan geduk dengan kerahut janggut. Hana kadu-kadu. Geduk ko rawak benih nasira ko bak benih sago geduk tu dengan kerahut janggut dengan topi putih kenang rudak leher krek. Bak ulai si krek, ino si krek tu, ino lelemung si krek, bom sabah yang lebih raya. Duduk nyampat kana nyo aulia raya ke lepas kecil. Ha, tunggu. Doa apa? Sama dia apa? Good. Khabar kasenang paksi alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malamnya kita nyo sama-sama tajak tadiah kena bak rumah pulang. Nyo undangan kita nyo doa yang akan dipimpin oleh Tunku Pulan dari awal sampai akhir. Oh no komantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau tenang tambah kecilnya, gejuk mimi je lo. Rupanya orang sampingnya getanya yang bak nak muda samping pon kiban. Pon getanya. Itu orang yang muda samping. Alah, hai Tunku janggut hai. Pon tanya yang pakai, ike aku tanya yang bak dro ni pon kiban. Oh, tinggal anak muda samping, tinggal ku. Nyo bek no pohlo. Tapi tiga ke kujak orangnya. Nyo pi wate uju no orangnya no mohojak ali. Roh mijak tak dia. Tinggal aku astaghfirullah pungukun. Oh, yang kedua? Kedua tinggal aku long kulu. Oh, kabeh. Nyan doa ju. Oh, kabeh tu, kabeh deh. Takal uju pun nyan. Astaghfirullahal azim min kulli dambil azim. Kabeh. Abi. Lenyan fikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La illallah. Mandum kabeh. La ilaha illallah. Kabeh mandum. Kah leng jaro. Nyo ke doa mengongong yang hana terima dengar begot. Nyo na model lagi yang pak kecil tanpa ju. Hantruk doa gop. Harum pajuh makanan gop. Baik yang mengongong makan duri gop inan. Iron ngongong ju lagi tintu nak pudip inan. Pegah lom mangat hak makanan orang yo. Kah ni doa mengongong yang hana terima. Maka dro ni mak nyo lako-lako ni mengongong nyan pai duduk samping. Nya hanan teh pagi-laki lako baru promoh baru tu. Ha nyo hati-hati udah mengongong baca doa kok bahaya yo. Hana terima doa. Pagi-laki pon kai bere. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masjidah. Ya Allah, mati kemandum. Ya Rabbana be'lika karwa. Amin itu mandum. Nyah nampu mandum amin. Kakak lihatnya. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirah. Dan banyak amin. Wasallam. Fatihah. Amin sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad. Cok sedekah. Cok sedekah bak urus ka bunoi betul po. Celok langkih lom. Celok langkih ya Allah. Watelihnya ibadah ni mudah puno. Itayang bak tungkunya. Hai tungku. Dalam puluh yang bakro. Doa ni memang tak betul alhamdulillah. Tapi bak ujung mati mendung putra doa ya. Yang sabah tu bak ujung yang kedua baik kakarule putranya. Getuot leurinya nyok pegah bakah anak muda. Tapi baik pegah bapa kecil gepoh ke dia mati ku. Dengar begot. Rupanya doa dua macam sakai doa bak uronya. Lain tingkatan. Yang muda-muda belek kakaru kuah boh labu katru ike gata nyan doa. Wah boh labu doa. Man mate mendum taboh tu. Yang tuha begat ne pajo engkau gumulo hu lamrekung mate mendum. Nyan doa. Rupanya doa bak sama dia boh labu ngan engkau gumulung. Terima doa. Hana terima doa. Maka tanya mak yang mutua. Tawate tamu doa. Bujoh jero. Ya, bergat tamu doa. Maka lam inti lu nak pegah.
tanya anak benar kenan dalam jamaah takziah. Kenapa? Karena nyo beta fikir urung doanya kapah mendum yo. Kapah mendum man alhamdulillah gampang tanyo nagu pukabut le abatino na majlis taklim laino kagu pukau yo letat ka macam-macam maka uronyo urang getanyo kalemu pom. Maka mak yang mutua singkat cerita nuk pegah. Kaku dikala bak wate tanyo kabih mendum segala macam kalu tamu doa yang ke terakhir bunuh tak baca putar tak baca so manteng yang tem baca surat al-ikhlas lehge bagaikan getanyo kalu tak kirim kepada urang syekh getanyo siga tak khatam Al-Quran luar biasa. Mak yang mutua abi yang berbahagia nyo kajum kapah poh kerap truk poh 12 abati lagi perjanjian bunuh watelung tanya kajut ono kajut manteng dengar kajut ono jo kapah 12 kadu wajum ka elok mangan du ikan kuda ngitu. Inti mentang lu pegah intinya yang pertama tujuan tak pegat mulutnya dengar pegat putra malamnya tanya jawab lehnya baru tak wah nak makna tak pegat mulut putra tujuan tak pegat mulutnya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Contohlah akhlak pada diri Rasulullah be'ilean tanuk pegah ngon urang tungku gad akhlak ngon binatang kok gad akhlak. Rasulullah paling galak goknyan gepilahara kameng. Pakan Rasulullah galak gepilarakan kameng karena kamengnya binatang tenggiak-giak. Kameng binatang tenggiak pak cik. Sampai tungku gepegat dari Rasulullah gebi didikan kamengnya watai tameng watai tablo kameng tanyo watai tameng lampung mai ja ilikut anu ja ke sari ja. Nani kalen nani perhati ya. Nani perhati watai tapuka kandang itu bi telefon kameng anu foi tibit baru tibit mai nyamban didikan gepenuh le Rasulullah beilean tanu pegah tungku gepegat akhlak drogo kepada orang yang caci maki kegoknyan walau Rasulullah pernah irudah ibabah so yang rudah ibabah Abu Jahal ipegat utusan bak sidro anak mudanya tip bengah apabila Rasulullah getubit bak jalan irudah ibabah soyu Abu Jahal tapi nyamban akhlak Rasulullah hana benge nyo lagi nyan pak kecil walau drone orangnya pak kecil dihina bak kedai no kecil hana pu drone pak kecil hantai menteng tapi orangnya sakit gitu tengok wate sakit drone pak kecil blow sakar kilo drone ja pun ikut nyan kok jai ngon Rasulullah menang kok jai ngon guh orangnya rudah ibabah ke Rasulullah tapi bak sabah uro bak watenyan hana le ngon yang jak bak rumahnya sampai Rasulullah gejak orang yang rudah ibabah gelung bengah soyo hoka gusuot le urang samping urang nyan ka sakit go badah Rasulullah go kedeh bak rumah getanyang bak rumah wahai rumah lun cok makanan buah kurma boh lang plastik lun akan lak kunjungi orang yang rudah ibabah kelun go bedahlah Rasulullah go ketok pintu gejak kenan bak rumah orang sakitnya assalamualaikum padahal tidro kape tengkuwa irudah ibabah kepada Rasulullah tapi Rasulullah hana bengeh ke nyamban tingkan Rasulullah kau urang kape hana bengeh ke ya waktu tak irudah ibabah kakeh kita meng dudo ikun tu le urang kape nyan ya Rasulullah memang drone ya Rasulullah super hebat Rasulullah drone super hebat ya Rasulullah walaupun long rudah ibabah atuh wajah drone ya Rasulullah tapi drone hana bala ya Rasulullah uronyo long pegah bak drone ya Rasulullah yang yurudahnya bener tepu Abu Jahal yurudah ibipeng kelung tabi tiga long rudah ibabah ke drone long bipeng ke saboh dirham lonjuk peng kelung ijo oh gekem Rasulullah ya Rasul uronyo ya Rasulullah ikudron ya Rasulullah
ngolong cukup jai ngolong ya Rasulullah. Tapi bak watanya long ka sakit ya Rasulullah. Tapi hanaso yang ya jenguk long ya Rasulullah. Tapi drone yang long rudah ibabah long caci maki lelong. Tapi drone ya Rasulullah nijak kena bak long ya Rasulullah. Ya Rasul uronyo long mensyahadat long tamang agama drone. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nagat Rasulullah, nah hebat Rasulullah abu. Nah hebat. Cukup hebat Rasulullah. Maka contoh yang pertama Pak Gesi, cara pemimpin tanyo ikut bak Rasulullah. Tanyo abu mendidik keluarga. Contoh bak Rasulullah. Tanyo yang jadi pejabat-pejabat. Contoh bak Rasulullah. Tanyo yang mekat-mekat. Contoh bak Rasulullah. Rasulullah pernah berdagang. Rasulullah pernah berdagang. Tanyo linta anak muda yang tanuk mekawin. Contoh bak Rasulullah. Rasulullah ge mekawin dengan Khadijah tengku. Umur bak watanyan 40 tahun. Rasulullah 25 tahun. Padu tuha Khadijah dengan Rasulullah. Padu. Diknan tuha. Nyambat. Pakan bek tanyo ronyo anak muda mekawin sabon tenor dua. Pakai 20 jam. Jia tanya Nyahane dengar berlebih tanya bacut dengan urinang. Maka gepegah le Rasulullah tanya uragam wate tamita rabaro benar perkara dengar anak muda. Yang pertama tanya anak darah-darah mita linto bertari bacut badro ke gak. Bek linto tehing yang bertotang no. Ikah urang agam mita rabaro bertari. Tari kiban tari badro ke kami patai matang hantua kapo kajut. Nampom. Yang pertama. Yang kedua, giu mita tanyo orang agam uri ineng berkaya bacuat. Tanyo uri ineng mita lako berkaya bacut. Katim kah lako model Katim. Berkaya giu mita Rasulullah. Tapi kaya. Na tikatan kaya. Wate tapajuh uronyo iblo makanan tuku. Na ke singa. Saboh. Mok beri sajut kekayaan. Bek hana sapu. Ikun le tiga menit ikan darah baru. Bang. Adik hawa burger. Gekal le lako. Pitang bong. Epak kerubuh ju. Pitang bong burger. Maka mita berkaya bacut gepegah le Rasulullah. Na tingkatan kaya. Kaya bakdro dikajut. Sigaga wate gepakat le lako. Dek mandi. Maka tanya uragam. You mana perumah sigaga. Dek biwau sigaga perumah. Dek balik tak 20 bak kan beta tu. Dek mandi. Okey, hot aja abang. Mano? Tajak ke desian. Okey. Kaku mano tanya gerupung dengku berkat hantam pernah kenang sampu urunnya lebo sampu. Gutai grup dengkom. Gu wangi. Lip berkan hantam kenang tapi hurunnya ka kenang lip dengku. Cok itangen tanyo yang nai tangen ban kuningnya dengku. Arabaru kenang ipatu warna merah jambu. Itanyo linto kena ipatu putih. Yo yu kudeh bakso kudeh. Du ide. Nyai ke le urina sampai kata tak gatai. Hai kan gatai. Nyan apabila tame promoh tu runtuh dosa di duam. Itanya kan batak uronyo ka urik musuh bak contoh bai mama jaro pelung bak binih laut. Rasulullah romantis Rasulullah tungku 5 perkara. Nyon romantis Rasulullah ku pegah lagi kitab. Pertama, romantis Rasulullah di kalangan perumoh ke Rasulullah pernah gemandi bareng. Gecoi sabah peluk, sabah berjana. Goboh ile Rasulullah. Ge mano-mano dua ge Rasulullah ge semano perumoh semano Rasulullah. Dikala tinggal sabah peluk tu ge le Aisyah, ya Rasulullah, sisihkan sedikit buat aku. Nyamban suara Rasulullah. Hai, tunggu. Hoda bulung, mutu perumoh dro lagi ya betul. Ayah, putanu puo ronyo ayah, hanapu dek. Hanapu ayah tamang ju dalam ong rundung taru boh ju ronyo. Hai mati tu, pu mati kameng tu 5 bak pajo ong rundung hana ko mati. Cukup tenang tu, maka urina benar sifat kanaah. Nan tu pu kanaah. Arti kanaah
memadai puyai puai lako nyan pajo ipu engket karing lelako nyan terima be ipu lako engket karing ilako merempak pen 20 ribu cukup senang gue ngitangen tunggu gue bilang ke karing gue lihat bak kering-kering teruk kenang gue puak rumah assalamualaikum isteri lo gedang ibu rumah wah aring tapi ayo mau belada yang kosi gucok karing bunyi gue puak ke dia baru mau kanah tu kanah tengok gerubuh pas tengok hang berdoa ya Allah nabi rezeki ya Allah anu batel lam ion lam anu batel 4 lam belangang pam bro karing mandung alhamdulillah rezeki itu yang pertama romantis Rasulullah pernah mandi bareng. Yang kedua Rasulullah pernah gehoi ke perumoh ge Humairah kemerah-merahan sayang gehoi. Yang kelih Rasulullah pernah ngan perumoh ge lomba lari pakan lomba lari nyan abu-abu long dicocok contoh Rasulullah musuh perumoh drone katumbun ne pakap long segaga Rasulullah dikala perumoh kok nyan katumbun nyan ge pakat plung hang ge pegah bahawa ge pegah kah katumbun lari ya hana tapi ge pegat ke dro ke Rasulullah ya hai tinggal bengah lomba lari dari jalannya sampai jalan je nyan petalo dro ne pek ne pemenang dro ne Rasulullah tabe-tabe tungku ge petalo dro ge plung tungku Aisyah kok tiga ge plung padahal perjuangan pu ne tiga ge plung Aisyah ne ubud badan amban ge pegat Rasulullah ke petalo pok-pok je Rasulullah luar biasa isteri lo menang sekali lagi lega ge pegat kaku plung long rupanya balai ge keun aduh hetat singgah sekali lagi ya pegat lom sampai badan pijut itanya orangnya pelai pijut je pel kena dekat jantung nyamban pegat je lomba lari kan yang keput yang pegat le Rasulullah pernah gebantu perumohnya lah kau perumoh gecom-gecom gebantu gecom-gecom perumoh gerah piring tanya tak bantu gerah piring tanya mak bertaat ke lah padahal urinangnya hana wajib mata urinangnya hana wajib bidi anu mit urinangnya hana wajib semurah urinangnya hana wajib tagun buah urinang cuma tolek dro tagai dan layani suami tapi nagetok inan tapi tanya urinang bertaat ke lah kelako dikala wate yu temurah wajib dah semua wate lako iu tagun bu wajib tagun bu maka syarat pertama taat kepada suami maka intinya pak silong pegah akhlak tacok bak Rasulullah apabila kita tatim tacok contoh bak Rasulullah maka kita hudib dalam kampungnya akan makmu sukses mandum kita singa akan tatameng syurga Allah kenapa karena didikan yang tacok bak Rasul kita pemimpin siapakah dia yaitu Muhammad wallahu alam bisawab lu jaro nak kumandang mak yang metuah abi yang berbahagia apabila bak malamnyo nyo hana truk selera urung drone hana lagu hana lucu nyo yang god menteng ni cok yang hana god no pupa lembaga dia juga metu na menentang lagi gurero no pegah tanyo na gure masing-masing entuk tatanyang bak gurero tu masing-masing lom makanya mak yang metuah nyo apabila na kesalahan lun bukan pemaaf alhamdulillah abu-abu lun bukan pemaaf alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.